muhé. Instacash. Kumpra i gana al instante. Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mee un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi a splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Ora mi a bisa si, lo ta great. Anto bra, ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efectonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relaha, no stress, dus mi ta recomend'é di berdad. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta e mas cerca di bo. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion, cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Bo data caba trobe? Ay no! P'esei mi ta cu Digicel, semper mi tin data cu Digicel, cu Digi Digi Digicel, hunto mas mihó Mi ta Digicel, paga p'e plan di 25 florin Data sin fin, shete dia ta sende Su 50 Pelicula! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger, dushi yum! Hi, dos pretzel bun, bon suave ku crispy onion rings everybody bai buske Webber with smoked bacon ku smoky paprika cheese sauce Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger. Wendy's different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledad y no ta facil pa socialisa. Pero awor semper lo tin un persona cu t'ey pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor y laga nos ta un orea pa scucha bo. Yama un 25 cu pregunta manera, Unda tin actividad pa adulto mayor? Con mi por combati insolacion? Of simplemente pa un combersacion ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini. Awe nos ta riba un djabierna djeskuater di juli. Awe nos ta tresiendo informashon pa e komunidat di Aruba manera semper, pa asina bo keda bon informá atrabes di e señalnan di Radio Boguia 88.9 FM, tambe atrabes di Facebook page i YouTube di 24 ora i tambe atrabes di Pa diesdos ora i mei nos rumannan di Boneiru Dutch Caribbean TV ta on ku nos tambe. Laga nos desea bo un felis merdia, nos ta gradisí Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti i nos ta ranka sali ku nos restaurantnan mesora kaminda Red Fish ta habrí awor aki na Orange Plaza, Orange Plaza nan ta habrí, bin kome bo piská sabroso, bo mochi di jampou, bo filet piská, bo kalkó krioyo. Yama nan o pasa wor aki bin come merdia te cu dies or nan ta habri dos ocho sero 66 66. Tambe mi kier a bisa bo cu Wendy's tambe ta ei pa bo. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasa y su sandwich tan sabroso. Y Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. 582 49 50 bo cuminda ta warda bo. Bo fried rice ta ei pa bo ora aki na Kowloon Restaurant. Y The Grand Fish Seafood Restaurant ta warda bo na Coral Plaza, Coral Plaza. Bin come, nan tin special awor aki. Bo ta haya bo sopi, bo ta haya bo cuminda, bo por kisa entre dos cuminda. Yama nan pidi bo cuminda tambe awor, dos ochenta diesinco diesinco, y bo ta haya bo kai come sabroso. Na e momentonan aki aya na The Grand Fish Seafood Restaurant ku tin su menu tambe. Subway, eat fresh, eat healthy, wrap, salada i tambe bo ta haya bo sop den diferente tipo di pan hòrna den Subway mes. Esei ta Subway ku ta ei tur kaminda rònt di nos isla. Café Marilí, kumindanan krioyo Rubiano, 583 1889 ta e number di telefon. Y Marina Pirata awe djabièrnè ta un bon dia pa bo bin sinta rustig na aki y saborea bo piská. Seis or djatardi nos ta habri y ariba e pir trankil bo por sinta y disfruta di e kumindanan sabroso di lamá ku Marina Pirata ta ofresé bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kumpra bo loto! Sinku pa mañan djasabra. Bo mini mega plus pa awe djabierna. Bo loto di dia. Bo instacash ku bo ta gana mesora si bo saka e number na si e mashin saka e numbernan ganador. I tambe no esei so. Tambe ku Aruba su loteria bo por gana tambe ku multi X, extra plaka ora bo ta hunga bo katochi lucky tree of katochi di loto. Marichi Printing Tin e shirtnan ku bo ta buskando, tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke, kolor ku bo ke i nos ta print loke ku bo kier. Esei ta e servisio di Marichi Printing i bo por yama nos 586 8989 i kòrda ku nos ta hasi trabou di embroidery tambe, nos ta bòrda riba pèchi i shirt. Eden Garden Coffee House ta habri merdia. Nan ta warda bo e merdia pa bo bin lunch, pero for di shete ora i mei kaba nan ta habri tambe pa asina brinda bo un bon desayuno i un kofi amor perfecto. Esei ta e luga ku mi a bisa bo. Eden Garden na Piedra Plat. Habri di djaluna pa djadumingo. Famia, ambiente, tur hende por bin kome. Un bon luga pa tene un reunion. Tambe pasobra nos tin hasta un sekshon privá si bo ke tene un reunion. Kushina di Tuku ta keda na Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta warda riba bo awor aki pa bo bin kome bo kuminda sabroso. Sinku 68 85 66 Sinku seis ocho ocho sinku seis seis Ta e number di telefon di Cushina di Tucu. Bin busca bo cuminda, bin busca bo basket, bo special cu nan tin pa bo awe djabierna. Sha Wilson Moore, bo ke tent glas di auto? Bin seca nos, laga nos tente glas di auto pa bo, nechi nechi. Si bo tin tent bieu, nos ta kita e tent bieu, pone tent nobo. Pa bo y nos ta tint glas di oficina y adultonan mayor ta haya extra descuento tambe na Sha Wheels and More. Yega cerca nos, 737 39 39, nos ta bende bo seat cover tambe. Bingo Aruba, Bingo Aruba, Bingo Aruba tin bo karchi bingo pa bo. Sí, nos tin bo karchi bingo pa bo. Ku bo bingo Aruba pa djadumingo awo bo gana bon plaka. Esei ta Bingo Aruba ku ta kla pa asina bo tambe hunga bo bingo sinku or djatardi i gana bon plaka. Balashi tapa kòrá, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi Tapa kòrá, nos serbes nashonal i tambe kòrda riba e chel tapa blou, e serbesnan mas gustá pa e turista i e lokalnan ora ku bo mes sa nan ke baha e kalor ku bo tin. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta e potato chips di Pringles. E bo mes sa dal bo chips, dal bo snack perfekto pa tur momento, ta e potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Beni. Esei ta bateria Duracell pa bo remote control etc. Usa bo bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center ta kaminda bo tin ku kumpra bo suplementonan pa bo kontrolá bo hormonanan. Tambe bo por kumpra bo vitamina, bo proteina, nos tine pa bo aya na Gianni's Nutrition Center. Tambe mi kier akorda bo ariba Sizzle ku ta keda na. Gloria, Cesar ta habri diesdos or di merdia. Esei ta Cesar ku ta keda na Gloria i bo por bin saboreá bo kuminda, bo almuerso na e momentonan aki pasobra diesdos or nos ta habri te ku dies or di anochi. Cesar ta warda riba bo ku e keshi yená, e grilled skirt steak, e. Chicken wings y tambe e shrimp pasta, e Caribbean pasta, tur cuminda e funchi asa cu keshi, tur ta warda ariba bo. Lucho Towing ta tackle bo auto 593 41 25, nan tin servicio di forklifter y truck pa mudamento. Lucho Towing. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional 583 14 15, haci bo testen di hero, vitamina B 12, Tèstnan antigeno prostátiko ta masha importante pa hende hòmber. Tambe tèstnan di kolesteròl, triglicerides, etsetera, etsetera. I kòrda tambe riba Island Finance, bo ta buskando un plaka fia den purá, bo mester un suma. Purá purá bo bai biaha òf hasi un beibou na kas, no ta problema, Island Finance tin esaki pa bo. SVB Aruba tambe ta kòrda bo ku abo komo Adulto mayor tin un number ku bo por yama ku e ta e number di e departamento di penshun. Bo por yama i whatsapp nan na e number aki si bo ke informashon ariba e departamento di penshun, 527 27 60. Whatsapp of yama. Tambe email nan na pensioenen at svbaruba punt org, pensioenen at svbaruba punt org. Of bai ariba e portal di Mi Pensioen ariba www.svbaruba.org y kla bo ta. Tambe korda ariba e mobile app Mi Pensioen mobile app y tambe nan ta kla pa atende ku bo. Aruba tambe un rato kordando bo ariba Ariba Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. E casino cu localnan ta gusta bishita y turistanan tambe. Y Wind Creek, Crystal y Seaport Casino tin weganan di mesa y jackpot. All the Molen ta habri te cu tres or di marduga, tende? Te cu tres or di marduga All the Molen ta habri. Si, nan ta habri y nan ta habri y nan ta pone ambiente abo ke turistanan, bon cushina. Bon ambiente tambe, bon muziek y weekend ta te sinkor nan ta bay tambe. Birkenstock Store, Ay awe djabièrnè un cargamento di slof nobo. Bin na careda, bin Birkenstock Store y tambe pasa na Backstage Salon. Caminda bo por haci bo manicure cu bo pedicure. Yama nan na 583 35 diesun, t'e number di telefon. La Moderna pa cus di pueblo, paña pa henter famia, e flus p'e mucha, e flus pa. Hende grandi, tambe camisa, dashi, faha, carson, sapato, meya, tambe kets pa bo haci ehercicio, paña pa bay lama. Y p'e damanan, pa un bon fiesta, nan tin un bon shimis pa bo, un bunita blusa y un bunita carson. Pasa na La Moderna, nan ta warda riba bo. Do It Center ta habri. I nan ta habrí ku tur e materialnan ku abo tin mester pa tur e materialnan ku abo tin mester pa pa instalashon di koriente. Y tambe pa carpinteria, nos ta bende palo, nos ta bende cosnan pa esnan e plumbernan tambe, e hende cu ta traha cu tuberia, etc. Tur cos nos tin pa bo y Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Esaki ta na Shaba, Super Do It Center ta warda riba bo tambe. Shor, no lubida riba e number di un binticinco, esaki ta e number pa adulto mayor. Bo ta un adulto mayor, bo ke sa di actividadnan cu tin, bo ke combersa cu hende, pasobra bo ta boso na cas como adulto mayor, yama un binticinco. E number aki nan no ta cobra bo nada, e ta un number free, bo ta yama y bo por haya sa unda tin actividad pa nos grandinan y unda tambe y combersa cu nan un rato. Sali fi di e ambiente isolá ku bo ta den. Wingtun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Einan ta kaminda ku abo bo bai kumpra tur loke bo mester pa bo kas. Arma bo kas paden kompletamente. Nan tin bende bo kushina, nan ta bende bo kos pa traha kuminda, tayó, konchi, glas, delas ta un kos ku bo mester pa bo restaurant i pa bo kas, nos tine pa bo. Muebles na. Kantidat nos tin pa bo. Bunita muebles bo ta haña na Wintun. Nos ta deliver pa bo. E ta keda bani Top Car. Bishita nos un rato i nos ta duna bo e servisio ku abo meresé aya na Wintun Home Center ku ta e sentro pa bo haña tur kos ku bo mester pa bo kas. Di muebles te ku kushina. Delaste un kos nos tine i si bo ke traha un bar di kwartstone, granit òf marmer nos por hasié pa bo tambe. Bishita nos un rato. Y ta importante awe pa bo bin check seca Winterdal Chiropractic e sistema nervioso si esaki ta trahando manera mester ta. Si e no ta, e ora ey bo por haña dolor di cabes, migraña, alergi, problema cu sinus, dolor di nek, dolor di lomba, infertilidad, presion halto, depresion, problema cu cu lever, hincamento den man of pia. P'esey, bay seca nan na Winterdal Chiropractic pa nan haci un adjustment, un examen corporal, un diagnostico pa bo. E ta keda na Pos Chikito 98 D, dilanti di Botica Aloe. Nan number di telefon ta 5 61 41 84. Esey ta e number di. Telefon. Y Cool Squad ta keda na San Nicolas, bo mester un airco, bin seca nos ta Cool Squad. Nos ta cla pa bende bo bo airco. Nos ta keda na Weg Cerro Preto, pariba di brug nos ta. Pa sirbi e pueblo di pariba di brug tambe cu nan airco nobo y e servicio cu nos tin tambe di bende pieza. Tur parts nan tin den stock. Un aña di garantia ariba nan airconan tambe. P'esei bishita nan, nan ta warda ariba bo. I kampion tin e pikuda ke piská kòrá pa bo. E pikuda ke piská kòrá di plato ta warda bo na kampion. Skamá, e pikuda ta na mochi, kòrtá nèchi i tambe bo ta haya e. Si bo kier, e pisca coras cama habri y e picuda na mochi con pida cabes pa sopi. Bay busca di bo na campeon, pasobra nan ta warda riba bo. Awe djabiena! Weekend di pisca ta warda ariba bo. Laga nos arranca sali mesora pasobra nos tin un invitado den studio den momentonan aki cu ke papia riba un situacion poco fastioso cu e ta pasando aden den momentonan aki. Ta nos amigo Dois. Dois ki fama bo tin? Gomes. Dois Gomes. Esei ta bo nomber? Dois ta fama. No, Francis Damasio Gomes. Francis Gomes, ku ta konosí komo Dois, un amigu di nos, un amigu piskadó. I e ta kinan pasobra e ke aklariá algun kos ku nan ta tild'é di dje i ku ta kousando daño na su bon nòmber. Nan ta tild'é di lo a mishi ku su yu. Nan no a interogá e yu aparentemente ainda, pero tin hende ku ta papia kos rònt i kousando daño na su imágen i na su nòmber. Dois un felis mèrdia. Kon a bai? Kon a bai? Kon a bai? Kiko ta bo doló? Bo ta bo tin bo tin un poko problema ku ta molestiá bo Mi basta tin di. hopi problema tokante di tokante abus mucha. Mi no ta haya yun antenshon pa e kaso ki dor di Rafael Maduro i dor di Heber Velaster. Na unda Rafael Maduro ta yega drenta den mi kas, kibra mi porta. El a lanta mi ven, bisa mi, Awoki mi ta bai mata bo dor ku bo a hasi abusu di bo yu i bo a hasi abusu di Shalehander. Mi di kuné, Rafael Maduro, nos dos ta bai wak ken ta mata otro riba derecho di nos dos. Ami ta defendé mi kurpa i mi ta defendé mi yu muhé. Ora mi ta pidi Rafael, Rafael a lanta e ven. pa mata mi. Ora Rafael a lanta mi e vent pa mata mi, m'a saka dos kuchú p'e. Mi di ku Rafael, awor nos bai wak ken ta mata otro riba nos derecho. E ora m'a bisa Rafael, Abo a hasi abusu dje dos kriaturanan. I tin rekuerdo grandi ku Rafael tin ariba su kabes. Ora el a klei hasi abusu di Shalehander, su mama a kai muri. Esei ta tur e problema ku tin den hustisia ku mi no ta haya yun antenshon. Mi ta hayando gòlpi, mi ta hayando sla, nan ta choka mi, nan ta bati mi, nan ta kita mi garganta for ku machete, nan ta bisa wes. Nan ta bisa polis, nan ta bisa recherche ku nan ta kita mi garganta pafó, recherche ta saka mi pafó. I na unda ami ku SCA, ku Hubert, ku Nuri Caster ta sintá den warda di polis di San Nicolas, mi ta pidi nan yudansa, nan ta nenga mi trobe, nan ta manda mi na Wayaca. Nan a bin detené mi shete di mei, nan a bin detené mi. E mi señora jefrouw Recherche yama Peterson a bisa mi, Bo ta bai lanta un kaso kontra nan na Wayaca. Ora mi a bai lanta un kaso na Wayaca kontra nan, nan a saka mi pafó. Pa ki motibo mi no ta haya yun antenshon p'e kaso ki? Den e kaso ki mi ta bai bisa ta bai tin morto. Mi no ta bai hala tras pa mi kaso ku mi tin. Mi ke pa Rafael ku Hubert Velaster i Martina, mama di Hubert, a laga sa den pasado ku e ta trahando ku hustisia. E kasonan a drenta trai otro, kuatro kaso a drenta trai otro. Hues ta bin bisa mi diesshete di aprel un kaso a drenta Kuma hasi abuso di mi yu? Pero nan interogá bo yu? Nada te awoki yu momento. Mi ta buskando yudansa pa e kaso. Mi ta bisa mi yu muhé, Sali pa bin yuda mi. Mi ta pidi Shalehander, ta na Hulanda. Shalehander, skucha mi bon. Diandra, mi yu muhé, sali duna mi, yuda mi un man. Asina ta bai di morto. Mi no ta hala tras pa mi kaso, ma haya hopi sla. Nan no a sera bo ainda p'e si? P'e kaso di di abuso? Nan no sera mi p'e kaso di. Pero bo sa ku nan ta bezig ku bo si? Nan no a sera mi p'e kaso ki na unda Nuri Castor ta konta ful den Sabaneta ku el a sera mi pa e kaso tokante di abusi mucha ful na Yara Weg. E bisiñanan ta taká mi, i mi ta para pa nan. Nan ta kore mi tras ku tubu, nan ta kore mi tras ku machete. Mi ta saka mi kuchú pa nan, kuchú ku machete. Nan ta saka bati bensbòl pa mi, mi ta saka kuchú pa nan, nan ta kore. Nan ta bin te na unda ku mi ta biba, nan ta bin menasá mi, manda mi ku mokete. Nan ta kore bai koi baranka pa mi. Nan no ke bo biba banda? Nan no ke bo biba banda? Nan no ke pa mi biba banda no. Esaki ta e problema ku tin hopi aña kaba no tin antenshon p'e. Ta hopi aña e problema aki ta isistí. I mi ke pa pueblo ban saka Rafael Maduro. Mi ta bisa Stewart, por fabor, saka bo yu muhé. Ok? Tamara, abo ta mama. Dice Alehander, Saka bo dos yu mohénan ku bo tin, pa nos bai wak, saka Rafael. Rafael, m'a pone Rafael kore. Ora m'a bis'é ku bo hasi abusu dje dos kriaturanan, Rafael a baha vènt, el a kore bai. Pero bo yu a bisa un dia ku el a wòrdu abusá? Nunka. Mi no a mishi ku mi yu. E problema ku ta nan ta tir'é riba mi yu awor, dor e problema ta dor di SCA, Jessica. Jessica a bin ku tur e problema, e no tin yun preba. Ora mi a saka mi preba riba Jessica, Jessica a bai sinta ku vòs, mi a sinta ku vòs, ku polis di bario, ku Charlene. Tambe, Shalin tambe a bai kontra di mi, bisa mi kuenti ku mi ta chòler. M'a bira bisa Shalin, Ami ku bo mama a chòler dilanti meneer Vos, dilanti Jessica. Por fabor, mi ta nuebe ruman di un solo mama. Nos ta nuebe ruman, nos tur nuebe ruman ta karga fam Gomez. Nos tur ta nuebe ruman ta. Nan ke saka ofi kas? Awoki nan ta firmando trobe pariba aki na Yaraweg pa saka mi fe e kas. Kas di FCA. Di FCA i Margaret. Pero bo ta pagando e kas si? Mi ta pagando e kas, mi no ta debe nada yun hende nada. Ta net kontrali, SCA na unda Rafael Maduro ta bin kibra mi porta, kibra mi slot, mi mester pagando. Te awoki mi ta pagando SCA. Kiko ta pasando den hustisia? Rafael Hubor a bai sera un aña na unda Maures ta bisa Hubor, Hubor, bai hoga pa kul. Awo Hubor, awo ami ta bisa bo di dos biaha trobe Hubor. Francis Gomez ta bisa bo bai hoga pa kul den Bubali Plaza. Ok, por fabor. Awor ki men awor ki bo ta bo ta wardando wak ki pasa i i i i nan no a papia ku bo yu ni nada ainda riba bo seksual ma nan ta tilda bo di abo abusá di bo yu. Nan ta tir'é riba mi e kaso I bo no drenta hasié. Mi no hasié e kaso a drenta te dilanti hues. Hues a bisa mi e kaso ei kaba dilanti mi ruman mohénan hues ta bisa ku no tin nada. Ora ku mi ta rondia mi kaminda legal. Pa mi haya antenshon, mi no ta haya. Rafael tin un fecha ku e tin riba su rekuerdo, riba su kabes. Su mama muri, el a klei hasi abuso di e kriatura, su mama muri. Ah, pakiko mi no ta haya antenshon? Rafael a kore, el a entregá su retiro, el a entregá. En por a bira bek seka mi, bin frenta mi un hombro grandi, ami un homber flaco, Rafael no a kere cu mi ta drumi, ward'é, ora mi a bisa Rafael, un ta dos cuchu mi tin ta den mi man, mi ta ful furá, ora mi a hisa mi camisa, Rafael ta wak mi ful mi bariga furá cu cuchu, y mi di cun'é mi no ta faya, mi ta bon he tren pa bo, na unda Shalehander Ta bisa Rafael, Mi ta hinká bo mata. Ami ta dilanti e porta, furá pa Rafael. Wak kiko Rafael ta hasi ku Shalehander, pa mi mand'é ku kuchú pa mi klab'é den su kurason. Rafael a kore. Mi ta respet'é tòg. El a para komo un hòmber. El a kore, el a ria. Hubert ku polis ku hustisia nan no ke kore. Mi ke hay un antenshon. Pero bo ta bai, bo tin ku bai Wayaca papia ku e risherchenan. Ma bai, ma bai Wayaca. Si, si loke nan ta papia di bo no ta bèrdat i nan a entrega un keho kontra bo falso, abo tin derecho pa entrega un keho bèk kontra nan. Ora ku e risherch Peterson ku sub fiskal Ta bini, nan laga nan detené mi sheti mei, subfiskal ta kana rònt di mi, laga sa ku mi ta chòler, kesei, kesei. Sheti mei di dia, di ki aña? Awor ki sheti mei último? Aña 2022. Aña pasá, oke. Ma bai será, ma keda seis luna será. Sí, pero fue otro kos. Aha, esaki ta un otro problema einana, esei ta. Esei tin nada di ber ku esaki. Aha, awèl, ora ku mi a bai. Kuma sali bek Nuri Castor ta konta tur e hendenan ku el a sera mi e ku Hubert. Nuri Castor ta grita e tin mocha mi ku machete. Pakiko Hubert ta drenta den mi kura horta mi konan. Na unda esei a pasa? Na Yara. Na Yara. Na bo kas. I na mi no tin derecho. Mi ta yama hustisia. Dia 14 di mei. Ma yama ochor, nuebor, diesor, diesunor, diesdosor, unor, dosor mi no ta haya polis. Kiko polis ta bisa mi tin pelea grandi. Nan no ta bin. Djaluna ma bai buska informashon na unda Hubert ta traha. Ma bai na waf bai kontra Hubert pa nos bai wak pa nos bai kaba ku e problema aki na un fin di manera. Hubert ta hopi gorosero, ora mi a para Hubert mi di ku Hubert polis ta bin pa nos djis bai traha un rapòt. Hubert a kuminsá primi tròt dje trùk. Hubert a kuminsá pusha mi ku e trùk ta bai ku mi. Hubert no ke warda polis bin. Hubert a keda pusha mi ku e warda lodo dje trùk. M'a kuminsá gara n'e spil. Ora m'a kuminsá gara n'e spil, Hubert kuminsá lastra mi ku e trùk. M'a keda kolgá n'e trùk ta bai. Lastra mi te man di Arogas. Nèt ora ku e ta primi tròt mas duru, m'a lanta bula keda kore ku lomba bai. Ta tin un otro trèker bin hera trapa mi, bai ku mi. Kiko ta pasa e momento ei ora ku m'a bai? Polis a yega, Hubert a bira bai abou. Mi ke un atenshon p'e problema aki. Por fabor, p'e problema aki kaba. Mi ta spera bo haya atenshon tambe, Dois, i bai poko poko. Aha, Kuida bo korekto. kurpa, tin solushon p'e problema ku bo tin. Men, mi ta gradisí ku bo a bin un rato pa bo uit bo mes i spera ku nan solushoná e problema aki pa bo. Oke, masha danki. I awoki mi ke punto na unda mi ta bai frenta awoki pa mi bai wak unda ku mi ta haña un solushon p'e Bai kaso ki. recherche trobe na Wayaca, papia ku nan, nan ta bai yuda bo. Oke, mi ta bai wak, mi ta bai wak Bai trobe. mañan despues merdia, bo ta bai na ora. Oke, pasa un felis atardi. Bai poko Full poko, Dois. pueblo. Ayo. Bon, poko poko. Esei ta Francis Gomez Dois, piskadó, ta papiando ki nan. Ariba un problema ku e tin andando i ku e tin basta tempu ta el a bisa ku nos un par di luna pasá kaba nos a papia kuné el a kane kaminda pero e ke bai e ta sinti su mes fasioso i nos a lag'é awe den e programa aki uit su mes ariba e doló ku e tin den momentonan aki. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon kaminda ku tambe tin mas kaso di abuso seksual tumando lugar no. Caminda cu den momentonan aki tin un caso andando Patrick cu tambe tin un par di luna y ta cos cu a pasa un par di aña pasa y reciente tambe atrobe caminda tin un guy aparentemente di e area di Salinas cer Palm Beach Palm Beach Palm Beach Palm Beach e area Palm Beach cu e bandanan unda cu e lo Tambe lo a mishi ku mucha, pero aparentemente e nan ta bisa ku no, ku e no ta bon 100%, anto e e no por bai karga e konsekuensianan di e abuso seksual òf aktonan seksual ku el a kometé kontra otro, pero el a laga si e víktima traumá. Bo ta komprendé? Anto e tata di e hóbennan awe ku aparentemente tur dos hóben ya kaba ta adulto, Tin cosa ku a pasa na Aruba i tin cosa ku a pasa na Merka durante vakansi. Anto no ta kochi awo, tin cosa ku a pasa resien dos aña pasá si mi no ta herá, pero tin cosa ku a pasa dies aña pasá tambe. I esei ta pone ku e persona ta adulto ora e kos a pasa, pero e víktima no tabata adulto. E víktima ta tin asta diesdos aña si mi no ta herá ora un dje kasonan di abuso a tuma lugar. Unda asta e persona ki a drenta den kamber of den baño ora ku nan tabata konosé of famia, famia ta baya huntu, anto e persona ki tabata probechá, awor e ta bisa ku no, pero e no ta 100%. Awel, bo no ta 100%, anto asina nan ke buska manera di tapa e ko, este famia di e otro banda, dje gai. Koki ta un problema hopi grandi, pero e kos ta ku na Aruba aparentemente nan lo detené gai na verhore un dia nan lag'é bai. E me un dia. Pero e dor ku di kok a pasa na Merka tambe i tin deklarashon nan a bai e tata buska un kaminda el a bai Merka kaminda ku a pasa. Hasi un keho einan. Hasi un keho einan tambe. Ya. Ke men e ora ei, einan si e kos ta bai koe forsa, pasobra einan aparentemente e situashon ta diferente ku na Aruba, ku e mentalidat hulandes, ku e verhoor, ku a etsetera etsetera. Ainda e kaso no a bini dilanti, nan a verhoor e verdachte, nan a papia ku e víktimanan tambe, ta dos ruman muhé aparentemente pasa den e koki, i awor aki bo ta haya e. Situashon kaminda ku e tata bisa, ok, mi yunan ta tromá, mi yunan te awe ta wòrdu molestiá òf tin tin molèster di e loke a sosodé. El a nan a hasi un denunsia tambe na Merka i aparentemente nan ta bai pidi outoridat pa na Aruba wak via sierto tratado ku tin pa ku situashonnan. Mi no sa si Aruba lo deliver un sospechoso di Aruba fásilmente na outoridat merikano. Pero na momento ku a pone pia riba Merka, el a manka. Pasobra nan ta tira man riba dje i tin ku bai duna kuenta pa e aktonan ku el a kometé na Merka miéntras ku e tabata ku fakansi kontra hóbennan menor di edat miéntras ku e mes tabata adulto. Situashonnan fasioso ku tin un famia òf e hóbennan aki, muchanan, mucha muhénan den un problema di. Trauma, den e sentido ku por ta awor ke tin ku bai studia, E ke bai studia na Merka. E ta prefera bai studia na Hulanda serka su ruman pasobra ora e bai Merka e ta pensa ariba loke a tuma lugar, riba e abuso seksual ku a tuma lugar kuné. Tipo di konan asina aki. Nos tin mas informashon, nos tin tambe un preokupashon ku ta reina serka nos hendenan di opa. Nan a traha un karta Patrick, por di malesé, segun mi ta di. Anto nan a manda e karta aki pa gobièrnu. Opa ta representá penshonadonan, no solamente nan miembronan, pero tambe nan ta para pa tur e otro penshonado. E lucha di nan pa nan miembronan ta konta tambe den e mesun momento nan ta nan ta no ta solamente bringa pa nan miembronan pero tambe nan ta bringa pa e penshonado en general. Pasobra loke nan logra pa e penshonado ku ta nan miembro, nan ta logra tambe ora ei pa e penshonadonan general di nos pais, tantu esnan ku ta kai bou di gobièrnu, ku APFA den e kaso aki, komo tambe esnan ku ta kai pa, pasobra no ta solamente e entrada nan ta bringa p'e, pero derechonan ku awor aki ta wòrdu pèrdí. Mi ta daba un ehèmpel bibu, ku bo tin ku paga pa remedi. Bo ta komprendé? E tipo di konan ei, e lucha, e kon e poder di kompra di nos penshonadonan ta bai atras, tur e koi ta motibu di preokupashon p'e penshonado. I ta p'esei awe nos tin e presidente di opa den studio huntu ku nos, ku ta señor Ivo Valdez, Ireno Ivo Valdez, ku poko dia nos a papia di dje, ta un hòmber ku a lucha duru tempu di Simar, tabata presidente di Simar, awe ta penshoná, e ta presidente di opa i ta sigui lucha pa derecho, tempu ya derecho di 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 maestronan, awoki derecho di penshonadonan. Señor Valdez, felis merdia. Danki pa tei awe djabièrnè huntu ku nos i konta nos un tiki riba kiko hinga den boso kabes pa manda un karta pa gobièrnu i kon serio e preokupashon ta aserka bosnan di opa pa ku boso miembronan. Muntari, Speed i Patrick, danki pa oportunidat. Bèrdat ta ku nos no ta luchando ayera pa nos derechonan. Mi ta kòrda kla kla promé ku e elekshon, e último elekshon ku tabatin, nos a sinta na mesa ku promé minister i tambe ku e minister aktual di asuntunan di adulto mayó. Anto nos a trese tur nos preokupashonnan dilanti i nos a keda kontento ora nos a tende ku e biaha aki ta bai tin un minister pa asuntonan di adulto mayó. Pero mientras tanto bo ta wak ku envehecimento ta tumando lugá, anto masha poko atenshon ta duna na e grandinan. Entre otro nos mes komo miembro di di opa, ex ambtenaar, nos a lucha pa hopi derecho. Tur nos derechonan ta bayendo pèrdí poko poko. Pero bo ta sinti bo sta yendo oido? Nos a manda resientemente e karta pa Ora nos a manda e karta, mi tabata sa ku e reunion di parlamento lo bai tuma lugá e djaranson. Nos a manda e karta djaluna mainta pa pa Staten, pasobra nos kier pa nan skucha nos preokupashon tambe, pero te dia djawe nos no haña kontesta. Nos a manda un kopie konform pa Minister President i tambe pa nos Minister di Asuntonan pa hende grandi. Dus nos no skucha nada. Despues a bin resulta ku e reunion a tuma lugá i den oranan di mardugá djaweps nan a pasa e lei. Dus ku otro palabra nos tin manera un un sentimentu ku bèrdat nos ta biba den un pais demokrátiko i nos tin e derecho di vota, pero asina ku nos a kaba di vota i sali for di e stembureau, einan bo derecho a kaba. Nan por papia kiko nan kier, aki na Aruba no ta eksistí un demokrasia partisipativo. Paki mi ta bisa esei? Pasobra si Staten a skucha e gremionan komersial, Esunnan hotelero ke eseinan te hendenan ei so ta biba riba Aruba? Kiko pasa ku e otro habitantenan? Anto net esnan ku ta bai paga pa lokual ta wòrdu introdusí. Pasobra ta nos ta bai karga ku e impuesto. Dus mi no ta haña esei ta korekto. Nos nos a protestá, pero semper mi ta bisa kada protesta di nos ta manera gritonan. den Sahara, pasobra nos no ta haya oido. Anto, bèrdat, e úniko kaminda ku bo por bin e ora ta prensa. Pero tampoko esei ta duna resultado, pasobra e úniko kos ku bo ta haya ta enemigu. Anto enemigu di esnan ku ta den gobièrnu, ku ta ku ta fanátiko di e gobièrnu. Bo komprendé? Pero ami no ta mi no ta luchando pa baha ningun gobièrnu. Ami ta lucha pa nos grandinan haya atenshon ku nan meresé. No lubidá ku e hende nei ta hendenan ku a traha duru den pasado i ku a logra tur loke tin awendia. Dus nan nan meresé rèspèt. Nan no ta hay'é manera mester ta. Anto riba dje nan ta haya ku nan tin ku paga mas impuesto, tur kos a bira karo. Bo por imaginá bo ku mi ta awor aki mi no ta papia di e penshonadonan di opa, pero tin penshonado ku tin un penshon di SVB. Anto 30, 31% di nan ta kobrando ménos ku nuebe shen florin. Ta kon e hende nei por biba? Anto nos ta nos ta tresiendo e kon aki dilanti, nos ta nos ta suplikando. Resientemente mi a kaba di manda un karta, un otro karta pa Prome Minister den e kaso aki, anto mi a manda kopia konform pa e Minister di Adulto Mayor i tambe pa Staten, pa bin un un tipo di diálogo nashonal kaminda tur gremio, tur instansia partisipá na dje pasobra e asuntu di enbehesimentu ta biniendo formalmente na kaminda i nos no ta hayando atenshon pa e asuntu ei. Mi ta papiando di kuido, kuido di nos grandinan. Un tin lugá pa nan. Esnan ku tin nan no ta haya e kuido di kalidat. Anto nos no por papia di turismo ta bai bon, nos ta un un pais economicamente bon para, cu debe masha halto riba nos cabes si, pero e grandinan ta sufriendo. Anto esey ta nos preocupacion. By the way, opa ta existi 35 aña, dia 26 di augustus benidero, mi a trece un buki pa bosonan cada un di esey ta nos a saker na aña binti binti un. Dus opa tin su historia. Anto e historia no a caba ainda. Dus e tin su rason di existencia tambe. Pasobra mi ta kere cu ta e unico organisacion di adulto mayor cu ta duna atencion na e tipiconan aki. Berdad nos tin otro agrupacionnan cu ta haci hopi trabou pa e hendenan grandi pa tene nan activo y nan no por keda para of sinta na cas. Berdad nan ta bisa ora bo bira pensionado bo ta haya dos bon amigo cu ta e sofa y e television, pero esey no ta amigo bon na modo di papia pasobra bo mester keda activo. Anto nos ta haci tur posibel pa mantene nos miembronan riba pia, mentalmente bon, nos ta organisa hopi actividad pa nan, anto eigenlijk nos mester haya ayudo di gobierno tambe pa locual ta trata e cuido, nos ta nos ta interesa di haya cuido n'e momento cu e e persona grandi tin mester di dje. Cuanto miembro bos tin? Nos tin algo mas cu 1600 miembro. 1600? Holo ta hopi. Pasobra nos ta haya nos tin miembro di AFA, nos tin miembro di Algemeen Pensioenfonds Curaçao y nos tin algun miembro, tin hendenan ka traha anto nan no paga pensioen premie nunca, anto nan tin derecho di haya un pensioen bij wijze van uit, un uitkering bij wijze van pensioen. Pero nan tabatin un dolor di cabes cu esun di Corsou, no? Aha. Y cada biaha nan ta perdiendo un pida. Awoki recientemente, pasobra nos tin contacto cu e president, mi tin contacto cu e president di upa, Ta señor Oswin Martina. Anto nan ta pensa di gobierno atrobe tin pensa e kita 10% di nan duurtetoeslag. Pasobra nan no ta biba na Kòrsou. No, esei ta esei ta di SVB. SVB nan ta kitando 10% kaba, manera si bo ta un trahadó ku bo biba semper bo bida na Kòrsou, bo tin derecho di haya SVB, bo bai biba por ehèmpel na Aruba òf na Hulanda. Awor aki mes nos tin un par di Pensionado na Aruba cu ta hayando 10% menos di nan SVB pensioen Di Corsou. di Corsou, cu ta menos cu esun di Aruba, no? Anto seca nos nan ta reuniendo pa wak con nan ta bay bringa e caso. Trek recht. Trek recht. Dus tin wak nunca. Mi ta kòrda semper tempu mi ta trahando, pasobra mi a traha 37 aña den enseñansa, 37 aña i mei, anto bo ta purá pa yega edat di penshon. Si bo sa. Relax, pero relax bon tambe. Sí, korekto. Pero si bo si bo realisá kiko bo ta topa ora bo ta den e último fase di bo bida, bo ta bisa mihó bo keda traha pa semper bo bida. Ami a bai ku penshon na na 2013. Eigenlijk mi a traha te 2014, pero manera mi a traha mi a bai mi a bira miembro di opa na 2014, na 2017 mi a bira president di opa i te dia djawe mi ta president di opa. Pero e ta keda un lucha kontinuo pa kiko? Pa sigui bringa pa bo derechonan. Pasobra kada bes e tendensia di trapa riba bo derecho ta keda eksistí. Anto esei no por. No Kiko ta por. e keho di mas grandi ku bo ta haña di bo miembronan, señor Valdez? Kiko ta e preokupashon mas E grandi? preokupashon mas grandi ku nos ta hayando aktualmente ta e pago pa e remedinan. Nos ta nos ta wòrdu katalogá komo un sèlfstandige. Dus un hende independiente, un Ki porcentahe negoshante. bo ta paga volle pond? Nos ta paga e prima completo. Nos ta paga un prima mas halto cu un un Cualke hende parlamentario of cu un minister. Anto toch nos tin cu paga pa remedi. Anto esey no ta husto. Bo no por kere cu n'e edad cu bo tin actualmente, dus bo a drenta e tercera fase di bida, anto ainda bo tin cu paga pa remedinan. Semper bo pida, semper bo bida bo paga belasting, bo paga pa tur prima y ainda nos ta pagando pa prima y belasting, anto riba dje nos no ta haya oido, anto esey ta locual mas nos ta nos preocupacion. Pero bo sta haña seka bo miembronan bo ta scucha señor Valdez di hendenan cu ta bay te botica donde nan laga remedi pasobra nan no por pag'e? Esey tambe ta pasando. Anto e ta fasioso pasobra hendenan ku tin sierto malesa nan por ehèmpel nan tin un sierto tipo di remedi ta usando un marka anto si ta e marka nan tin un nòmber pa e kos mi no ta kòrda kon e ta awor aki pero si no ta e marka di kalidat anto por ta nan ke dunabe pero si e otro bo tin ku paga p'e. Pero tin hopi remedi ku e grandinan ta usando i nan tin kustumber di usa, diripiente nan ta kobrando pa nan. I esei ta un di e problemanan ku nos miembronan tambe ta enfrentá. Bo a spera bo bin un kambio, pero manera bo ta bisa ei, e kambio prinsipal mester ta ku gobièrnu ta duna e penshonadonan mas atenshon, trèk nan bei, pero mi ta sinti ku esei no ta sosodiendo i ora ta bira un problema pasobra. Bo a bisa un kopo importante ku nos no ta pensa riba dje. Hopi biaha ora bo tin un edat mas ménos grandi, bo ta purá pa yega edat di penshun pasobra segun bo ora bo ta bai relahá, ora bo bai biba, ora bo bai gasta sèn ku bo a traha tur tempu, bai fakansi, bai keiro. Pero señor Valdez ku ta presidí e organisashon pa por lo ménos seis aña kaba ta bisa no, Awor bo ta yega edat i awor bo tin awor bo tin problemas awor bo no ta paga tur tempu bo a paga belasting bo paga remedi por nada awor ku bo mester di remedi pasobra bo a yega na un edat ku bo mes sa e e piesanan ta kuminsá ta faya den bo kurpa anto e ora bo tin ku paga p'e e ora bo bo tin derecho riba kiko e ora nos ta bai baha kiko kinan baha kiko kinan i loke mi ta skucha di penshonado ta ku si ta un hende yòn anto bo tene krap. Bo por hasi un bay job, pero hopi di hende grandinan e kurpo no duna mas pa hasi algo extra, ta nan penshon nan tin y si bo keda hasi ku e kalidat di bida of e e kosto di bida ta subi nan no por sigui traha pa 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 yena e gap manera un hoben lo por. Entonces ora bo ta bay drenta den kasi kasi den pobresa. Korekto, pero tin algun di hendenan grandi ku kier sigui traha, por ehèmpel, pasobra e e entrada no ta sufisiente. Pero kiko ta pasa ora bo tin dos entrada, bo ta wòrdu belasting ta dal bo mas duro ainda. Anto esei tampoko ta hustu. Pasobra mi ta bisa ban trata nos grandinan ku sierto privilegio. Pakiko? Pasobra nan a hasi nan trabou kaba. Nan meresé un trato diferente. Pero esei no ta sosodé. Por lo ménos skucha nan. Fe 2017. Nos a presentá un documento na gobierno pa bin cu un asina yamá Ouderenraad pa yuda gobierno trece atencion mas skerpi riba locual ta trata asunto di hendenan grandi. Un mucha yong no sa kico ta e debilidad of e problemanan cu e grandi ta pasa den. Pero nos no ta haya oido y te ainda e ouderenraad ey no a bin riba pia. Nos ta haya falta di dje. Si bo tin ku manda un mensahe awe pa gobièrnu, ki mensahe lo bo manda, señor Valdez? E mensahe ku lo mi manda ta lo siguiente, Kada bes ora mi bin na palabra den prensa, den medionan di komunikashon, medionan sosial, nan ta katalogá mi manera un kontrinkante polítiko. Mi no ta miembro di niun partido polítiko. Simplemente mi ta tresiendo e dolornan di nos grandinan dilanti. Nos kier un solushon pa tur e problemanan ku nos grandinan ta pasa den. Atenshon na e momento ku nan mester di dje. Kuido na e momento ku nan mester di dje. Dòkternan spesialista no ta ora ku abo kier risibí nan. Nan ta akudí na bo si yuda nan na e momento ei. Esei nos ta pidi. Wèl, ban spera ku e oido, e mensahe yega na esunnan ke mester yega i ku boso ta haña oido bèk pa asina e penshonadonan subi un tiki mas haltu riba e lista di prioridat di e gobernantenan. E gobernantenan tin ku kòrda un kos, no? E stul ku Ivo Valdez ta sintá riba dje awe, nos tur lo sinta riba dje un dia. Korekto. Nos tur lo yega e edat i ku Dios su poder nos tur lo bira grandi, nos tur lo mester bai bira un penshonado, nos tur lo tin ku bai biba, siña biba ku ménos. Ke men awe ku bo ta riba e posishon di gobernante ku bo por tuma desishon i ku bo por hasi un kambio, no pensa riba Ivo Valdez so. Pensa riba bo mes tambe. Bo tambe ta bira grandi, bo tambe lo cobra pension y bo tambe lo tin bay biba cu menos, anto cu e menos cu bo tin, bo tin bay paga remedi bo mes, bo mes tin gasto mas alto, e e costo pa luna AZV ta bay subi, en bes di baha pasobra bo bo no ta traha mas, el ta subi. Pensa riba esey. Anto kisas yori bosan tin duna mas oido na nos grandinan. Mas o menos 1600 pensionado ta afiliá na OPA, ku ta e Organisashon di Pensionado Públiko Arubano, i nan ta kresiendo. I esei ta mustra bo tambe, si mi si mi ta ekiboká, OPA tin mas miembro ku tin algun sindikato na Aruba. Esei ta sigur. Pasobra tin sindikato di 1600 miembro, ke men nan ta un organisashon fuerte i lamentablemente nan no ta haña e mesun oido ku nan lo mester haña. Ta hendenan ku ya a demostrá. Hendenan ka traha kaba, hendenan ka sakrifiká, hendenan ku tur tempu a sakrifiká bo diferente asignatura di gobièrnu ke ora bin un medida nan nan a partisipá, awor nan tin ku haña bèk, awor no tin stul pa nan sinta. En ta en ta erg. Kòrda bo nos tur ta bira grandi, nos tur lo kobra penshun, nos tur nos kabei lo bira blanko. Ke men awe bo ta yòn, no no, bo ta matié kinan. Ke men pensa bon kon bo ta bai atendé e asuntu aki, boso. Un dia lo bo ta pensionado y lo bo gradici bo mes pa e decisionnan cu bo a tuma corecto ora cu bo ta tin e poder pa tuma dicho decisionnan. Señor Valdez, danki pa bo bishita y no bay largo. Prome cu mi prome cu mi bay mi ke bisa lo siguiente, esnan cu ta sinta manera bo a bisa awe den gobierno ta lubida cu hopi di e derechonan cu nan mes ta gosa di dje awendia ta nos a percura pa nan tine. Anto nan ta lubidá ku manera bo ta bisa ku un dia nan tambe ta bai sinta den e stul ku ami ta, pasobra si nan no sinta den e stul dus di un hende grandi por ta nan a fayesé na kaminda. Pero kòrda ku bo tambe ta bira grandi. Djis esei. Anto bo kier un trato bon i un kuido hustu. I enbehesimentu ta tumando lugá grandemente na Aruba i nos mester un atencion real p'e. Nos a pidi un dialogo social, ban hacié. Kico ta costa gobierno haci esey? Caminda tur gremio na Aruba ta participa i nos ta bin cu solucion con pa atende cu e asunto. Danki pa e oportunidad. Danki pa e bishita. No bai largo, señor Valdez. Nos ta spera bo pronto bek pa nos sigui papia riba e derecho di nos grandinan y e rol cu e adultonan mayor ta hunga tambe den nos comunidad. Bo ta ey, ruman? Bo laga nos stay Bo tur ta manda dia. spijker. No, no. Señor Valdez, danki. Bai tu, bai poco poco. Bai rondó. No bai largo. Esei ta señor Ivo Valdez y Reno Ivo Valdez, ex docente, ex presidente di Simar y awor presidente di opa luchando tambe pa nos pensionadonan. Ok. Shona, nos ta bai kontinuá pasobra e bo sa banda di di chèk'e pa mi, banda di Royal Funeral Home, poko dia Patrick nan a hasi limpi, despues den un par di dos siman nan a yena e lugá ku sushi atrobe patras di Royal Funeral Home i awor ke nan a sere un par parti ku segun mi ku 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 baranga etcetera. Pero ni esei a yuda, ruman. Wak kos aki, ya awe nos amigunan di Bureau City Inspector a bai na e sitio aki i a bin topa ku e situashon aki. Ma dikon bosnan mi ke meta kiko esaki ta? Ta hendenan di Tarabana ta bai tira sushi atras nan? Ken ta bentando sushi einan? Mi ke meta bos ta kousando un kurá di porko den boso mesun bario, rumannan. Pakiko bos tin ku hasi e konan aki? Esei ta. loke ta pasando n'e momentonan aki pa ku e situashon di e área di kome e lugá aki e banda di Tarabana pariba di Tarabana banda di Royal Funeral Home. Aparte di esei i patras di Royal Funeral Home e no tin di aber ku e funerario no ta nan ta tira sushi ta un hendenan ta bini banda tira sushi mi no sa ta dikon òf ken pero ta yega ora pa nos kusa gara e hendenan aki e Porkonan aki humano ku ta move den e zona i benta sushi susha nos isla. Un otro situashon tambe ku ta motibu di preokupashon i ku mi kier pa esnan konserní bai tira un bista. Nan ta bisa mi ku Seitar a koba den Kaya Tapushi ku ta keda segun mi na Mabon Kavel ta Kaya Tapushi den Mabon Kavel. Nan a koba, nan a traha etcetera pero. A pasa basta dia kaba i ainda nan no a bin tapa e buraku ku asfalt. Shownan, e koki no ta prome biaha ku mi ta tende ku kompanianan di utilidat ta hasi trabounan korektamente pa asina brinda e kliente un mihó servisio por ta pa loke ta speed di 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 internet etcetera. Pero na final nan ta laga e área ku nan a koba. Tantu Elmar komo tambe Seitar nan ta laga e lugá sin ku nan ta pone bèk ku asfalt. Anto e ora ei bo ta laga burako nan asina aki ku ta kousa daño na outonan di hende, pero tambe na hendenan ku ta biba e banda ku ta mobilisá nan mes den ròl den ròlstul i asta tin di nan ku nan ròlstul a sufri daño pa Motibu di e kamindanan aki ku ta kibrá, nan ta hasi un apelashon pa por fabor na esnan kompania di utilidat ku ta esaki ta banda di Kaya Tapushi number diesdos e bandanan i tin mas kaminda ku nan a koba e banda den área di Mabon Kavel ku te awe nan no a tapa ta hasi un súplika masha grandi mes. Na e hendenan aki pa por fabor seitar of ora ku ta Elmar pa bosonan laga tapa e burakunan ku a wòrdu kobá pa boso hasi boso trabounan di kore kabel etc etc. Si no nos gran amigunan di DOA Tapa buraku tim. Mi sa ku bosnan ta bin salba hopi biaha e problema ku nos kompanianan di utilidat a laga tras. Ta p'esei, si bo mira ku mañan, otro mañan, djaluna, ainda seitar, pasobra nan ta paga un kontratista i segun mi por rekomend'é, e kontratista mester bin Seri buraco bek despues ke kobamentu i e trabounan terminá. Pero poko dia ainda pa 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 norte ya na Saliña Serká, mani Saliña Serká 25 sei, ainda e buraco tabata habrí. E kaminda pa drenta Opal ainda tin e buraco na eskina ku ta kousa daño na outo. Awoki ta na Kaya Tapushi, banda di number 12, pero tin mas kaya ku tin e kobá aki den e área di Mobon Kavel. Ta hasi un súplika un biaha mas na e kompanianan di utilidat pa notifiká e kontratista i bisa nan ora boso kaba e trabou por fabor terminá e trabou kompleto i sera e buraku tambe. Pasobra asina ke ta keda kibra, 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 hendenan ta kibra outo, e kaminda ta keda kibra mas. I e ta kousa daño pasobra oki asta hendenan ku ta mobilisá den ròlstul, nan ròlstul e sufri daño pa motibu di e burakunan aki ku tin den e área di nan kas ku nan mester move pa fo'i kas etsetera etsetera. Òf nos amigunan di DOA tapa buraku tin mi ta yama nan. Por fabor tira bista y bay haci trabou pa e compania di utilidad pasobra finalmente mi ta mira cu nan ta cobra pero nan ta haci pa nan core cable pa duna un miho servicio pero na final nan no ta termina e trabou cu nan a kibra. Esaki ta un peticion special cu ta wordo haci den momentonan aki pa e asunto di e caya tapushi den e caso aki. Tambe un otro situacion Pedro cu tambe cu tambe ta preocupante y cu nan ke trece dilanti ta nan ta bisa lo siguiente, bo sa cu den hende ta bayendo bandonando nan ta rabia no cu e cierto mandatario di mep no. Aki nan tin un famia cu publicamente a publica cu Rocochon a gaña nan. Ke men e Rocochon a gaña nan i ta bisa ku Rocochon no ta un hòmber di palabra, ku durante kampaña e ta bai kas di hende i awor e ta goberná e ta para bira un hende ku ta selekshoná ken e ta kontestá òf e ta yuda. Su birou no ta trata tur hende igual, e tin trahadónan ta pidi afsprak i ta bisa nan ta hopi drùk i na mesun momento otro kolega ta pidi Ta bisa nan pasa djaweps of djasabra mes. Ke men ke men aki nan si Rock a dal su dede un pilar di mep na papilon. Su amigunan Dirksen por a skucha nan tambe ku e diferente kos mas ta pasando i aparentemente tambe nos amigo Marino Zwegerif tambe ta den un problema pasobra e por keda kla ku su kona. Pero wara un rato mi ta bisa bo kiko ta loke e famia aki a pone. Poko di pasá, siman pasá, e ta bisa lo siguiente, Renald Jose Dirksen, ku a pone un kos flat kinan i a tag tur su famianan, Patrick, i ta bisa kinan ku ami no tin pakiko gaña. No, bo no por haña e puesto ei. No, bo no por haña e puesto ei. Tambe ta un kontesta. Ke men si un hende ku ta kampañadó ku bo a para na su kas, bo a kampañá kuné i bo ta app kuné, etsetera, anto bo no ta kontestá i bo no ta reakshoná komo ministro, anto bo no tin pakiko gaña. No, tambe bo por bisa ku bo no por haña e puesto ei. I kontestá bo kampañadónan. Esei tambe ta un kontesta, asina Renaldo José Dirksen a bisa. Pero esaki ta loke mi a haya komo kontesta for di minister. El a pone tur e postnan, tur e kombersashonnan i lamentablemente mi ta anunsiá públikamente ku nos di Papilon number 115 ta tuma distansia for di partido mep. I si tin algun parlamentario of minister nan di partido tin pregunta, por app mi of yega pa nan haya sa. Tin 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 con regalo bolo i kopi kofi pa nan. Pa no tarda hopi si. No laga aña di campaña yega si pasobra por ta ta hopi lat. Asina Renald Jose Dirksen a notifica. Publicamente. Publicamente riba su rednan social y akinan Rocco a laga nan na caya un biaha mas. Esaki ta Rocco, pero mientras tanto su campañador Marina Zwegerif tambe a haya un cara abou. Sí, parece cu bo no sa bis'é, bo bisa dia caba. Bo bis'é poco dia, bo preocup'é, aparentemente bo tene oki cu ta asina meko ta. El a haya un carta aparentemente cu ta bis'é cu nan no ta bay traha cun'é den polis pa. Segun mi ke bin ku algo di un proyekto di tiramento o pa training pa polisnan tira. Funshonarionan ku ta karga arma por train. Por train. Mi no sa ki ta e motibu, pero aparentemente pa un of otro motibu, anto kòrda bon, esaki ta kampañadó, sostenedó. Kompradó di rifa, ka gana outo. El a gana un outo ku mep. Pasobra e ta sostené Rokochon i aparentemente esei no a yud'é. Mi a bisa poko di ayera. I mi ke ripití awe, bo ta wak kiko ta e preis ku bo ta paga ora bo ta serka di un polítiko. Un lès pa marinos i pa tur komersiante. Bo bo trabou ta komersiante. Bende bo produkto, bende bo servisio. Bo trabou no ta pa bira polítiko. No bai steun ni esun ni e otro públikamente, pasobra mañan bo haña un ko, nan ta bisa, aha, pasobra ku bo a sponsor e, p'esei bo a hañ'é. Anto di p'e motibu bo no ta bai hañ'é. Ke men, eigentlik bo no tin niun benefisio ori ora bo ta ligá, pegá ku un polítiko òf un mandatario den e kaso aki. Tuma bo distansia, ruman. Bende bo koko, si ta gel ta na mano, si ta berde, ta blou, kòrá, bruin. Negoshi bo tin, bo mester bon ku tur. Pero ora bo sera hopi serka ku un i bo ta sali públikamente, awor bo ta paga e preis. Awor esun ta rabiá, bo no daña nada pasobra bo ta otro koló i esun ku bo ta ku su koló ta bisa no, si mi duna bo e ta mustra ku ta korupshon òf e ta mustra algu robes. Anto bo no daña nada for mi tampoko. Kiko bo a gana di ta serka polítiko? Nada. Lesson learned, spera ku bo bo sali for di e asunto ku bo ta den. Ya, no ta kiba mi bisa bo ruman, pasobra esei ta politica, bo sa kiko ta politica, nos a konosé bo desde tempu di di ola segun mi ku Lily Baker, despues bo bira avp, despues bo bira mep. Ruman, esei ta politica i bo sa bon bon. I awoki bo no a verwagt nunka ku Rokochon lo laga bo kai. El a laga bo kai, el a laga mas hende kai tambe. Mas hende den polis ka sostené, el a laga nan kai. Pero no ta nada. Mira aki, den politica tur kos ta rondó. Tur kos ku subi, tin ku baha. Ke ben trankilo. Mane e famia Derksen ta bisa, no warda ki rato ora di kampaña bo bin bishita mi kas. Awor mi mester di bo, bo tin tempu pa mi. Ta okey. Ora yega kampaña, ku bo yega mi kas, mi tin dos kos bisa bo. I esei mester bira tambe, i mi ta spera e komunidat por bira hopi mas partisipativo. Señor Ivo Valdez ta bisa, un hòmber hopi aña eksperensia den sindikato, awor ki den opa. Na Aruba, asina ku tin elekshon, tur hende ta partisipá. Tur politico ta yama bo, di tur partido tur ta yama bo, hermano, ruman, primo, si bo topa Glenbert ta yama bo lider, tur hende, hermanazo, ilustre caballero, esun di respet pa bo. E dia cu eleccion pasa, cu nan a gana, sea nan a bay den parlamento of nan a bira minister, nan a lubida con yama bo. Nan ta lubida yama bo lider, hermano, ilustre, nan sa ken bo ta mas. Anto esei ta un les ku e pueblo tin ku siña, no e polítiko. E polítiko ta siña pasobra boso ta alou nan. E pueblo mes ta oké ku e sistema. Anto e sistema tin ku kambia. Si ami ta vota pa Speed, mi ta bai laga Speed sa ku mi ta bai duna mi konfiansa. Mi ta bai vota pa bo. Pero hermano, mi ta bai yama bo ora ku tin kosnan ku no ta bai bon òf ora ku mi ke señalá bo algun kos òf na bo idea. Pasobra ami ta bo votadó, ami ta pone binan. I asina bo ta yama speed, abo ta buska un kontakto ku bo no por hañ'é, anto riba sa no, e siguiente elekshon no tin speed mas, kla. Asina nos mester bira. I kada bia ku tin un votamentu den parlamento, un kop pisá, abo mester por yega na bo polítiko, manda un email, un whatsapp, kiko ta, bisa, ey, ami ta pensa bo tin ku bai rèks, òf ami ta konsehá bo bai links. Pasobra e tin ku sinti e preshon ku e ta einan danki na bo. Pero na Aruba nos no tin e sistema ei. Nos ta tempo di elekshon tur politiko sa bo adres, konta ku mama, konta ku papa, konta ku yu, konta ku ruman, konta ku ki. Asina elekshon pasa, chao peskao, bo ntende mas di nan. Pero nos ta keda keda nan tras, es bin elekshon, ata e ora nos a bolbe bai ku nan. No! Bo sa te banda di Kòrsou ta hopi mas ta diferente ku Aruba. Na Kòrsou nan ta straf e politiko mesora. Un bo ta bai elekshon, un partido ta haña misi konta siento, e siguiente elekshon, pap! Suela abou. Kla, reken af mesora, nan bai ku otro. Akinan ainda nos tin tradishon, e ta kambiando, pero e ta bayendo poko poko. Ban mira den e siguiente elekshon kiko ti pasa. Bo ta mira kaba un tendensia di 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 famianan dividí, ke men por ta e kasá ta gel, e otro kasá ta bèrdè, e e yu ta kòrá, e otro ta biña. Por, antes no ta por. Antes ta den cas, loke e tata bisa, asey tu famia ta. Awendia no mas. Awendia cada ken na nan banda y y we gaan vrolijk verder. Pero e politico mester haña un presion di e votadornan. Cu ta nan sinti cu, hepa, si mi haci tal co mi ta perde voto. Y mi ta sinti manera esaki den e caso cu e famia Derksen a pone pone riba Facebook, pone komparashon ku Ròkòchòn tambe pa nan sa kuantu or tin ke ta rabia i no bin ki nan mas. El a pone su adrès asta na papilon pa por si las moskas Ròkò a lubidá, esei ta e adrès ku bo bai bishitá, ku bo bai pidi nan vota pa bo. Ful un famia sostené bo. Awor nan mester di bo, awor bo ta drùk, traha afsprak. Dia bo a bai nan kas, bo a traha afsprak? Yega bo a yega tòg? Bo a sinta den su sala, pidié vota pa bo, el a primintí e kasá ku yu, ku ken, ku bisiña, ku tur ta sostené bo. Awor nan mester un politico, awor no tin espacio. Traha un afsprak. Anto mi ta wak si mi tin tempo pa bo. Ta bo ruman. E dia, e rolnan lo cambia. Ora e rolnan cambia, anto e meneer Dirksen tin su poder. Pasobra e meneer Dirksen tin e pen, e potlood cora den su man. Esey ta su poder. Dia cu e tin cu deposita su voto. Anto e ora bo tin cu cora ken bay yama tur tempo cu ta para pa bo. Esun un tey, mi ta vota p'e. Cla. Sostene esun cu ta para cu bo ora mas bo tin mester. Ban mira si nan por sali for di e parti aki. Pero. Esaki ta hendenan ku ta rabiá i di nos eksperensia rumannan ora un gobièrnu bai dos término bo ta haña loke nan ta yama den polítika desgaste. Bo sa bo ta kuminsá bira slòns, bo no tin tempu mas, bo ta kansá. Pasobra e trabou di minister na nan defensa ta un trabou pisá, no un trabou di ocho ora, un trabou di binti kuater ora. Bo no tin bida. Henter dia unda bo yega hende mester ei bo, hende ke pidi un ko, esun a pidi un fabor, e ta fastioso, e no ta fásil. Si bo hasi e bon, pero si bo no, si bo no tene bou control, e ta bira hopi trabou. Anto eri hopi bia den di dos gobernacion bo ta haña tipo di kona ki hende ta rabia, hende no kier mas, hende ta bai laga bo. Pero e ta pasa hopi bia na final di gobernacion. Ku mep akinan apenas binti 21 na 30 ya tin problema kaba. Nos ta tin ku watch out pasobra e desgaste ta bayendo ku un velosidad hopi avansá i bo ta mira konstantemente problemanan interno i awor ki votadornan ta sali públikamente bai laga bo e ora bo tin un problema. Bo tin ku bin bei even ku bo ta hasiendo algu robes. No bai tras e koordinadornan ku ta gana 25% riba nan salario rònt di bo pasobra nan ta bisa bo, Minister tur kos ta bon, minister bo ta bon, minister bo ta kampion. No, bai den pueblo. Den pueblo nan ta bisa bo e bèrdat. No esun den kokolishi rònt di bo. Nan tin un belang pa bisa bo kos ta bon pasobra nan ke wanta nan trabou, nan tin ku haña nan salario. Hopi di nan ta kobra sin traha mes. Chupa style. Nan ta nan ta kobra fin luna, nan ta presentá nan trabou tur nunka. Fin luna nan tin nan salario sin. Awor nan ta esun ku ta bisa bo no tur kos ta bon. No. Abo komo polítiko tin ku sali bai den bo pueblo. Skucha di hòmber i for bisa bo kon kos ta. Esun i den kos ta bon p'e. P'esei e tra den kokolishi. Esun pafó no. Bai seka nan, laga nan bisa bo kiko nan ta sinti. Pero en todo kaso, ban mira kon ta bai sigui ku e parti aki. Pero segun mi spiritu, Rock Ochon no ta muchu popular mas no. No. E tin un problema. Hustisia tabata su kuki, polisnan sostené big time, vooral e polis yòngnan. Pero nan ta sinti ku nan voto tabata Pero en ora bo vano. papia ku nan awe, nan ta bisa bo, mi voto ta tirá afó. Mi voto ta a bai tirá afó. Pasobra bo ba lubida ken bo ta. E ta ni yega un wari polis mas. Ke men einan e tin un problema siguiente elekshon kinan. Ban wak. Bo tene kiko pasa aki? Si. Nombrashonnan pisa den. A kai na RDA. Na RDA. Kon ke ta drai rond di friends and family brother anto pisa. Friends and family na RDA. Hendenan sin konosementu di refineria awe. Ta bira hefe CEO. Director di FEMSA, cu ta Fuel Marketing Supply Aruba. Si bo cuestiona, mep ta rabia, hende ta rabia, pero ruman nos tin cu bisa coy si. Ami no sa con con facil nos bo ta duna, manera por ehempel un Glenroy Wilson, bo ta duna un puesto halto. E coki ta culpa di avp tambe. Pasobra Glenroy ta culpa di avp tambe. Segun mi ta. Ta na me nombre. Na me nombre. Despues na me e me ta lastra boso. Despues awor ki ta Ricky Laclé a haya e tin un mas ta ta cuan ta e otro? Ah e Maikito tambe. Maikito tambe cu a echa baina tambe haya un un cota. Caramba ta hopi placa ta draai. Bo ta haya kinan un Glenroy Wilson cu ta Chief Safety Superintendent and Safety Advisor and Safety Coordinator. Ruman, bo tin mas funshon ku tin boton na Fransia. Ey, abo si ta un guy no, mi ta bisa bo tin mas suerte ku dies, brother. Tempo bo ta parlamentario, bo ta bai Panama, bo no ta bai un reunion, bo ta bin karga ku bachi pa bende. Imagina bo. I asina tin hopi kos mas ta pasando ke tu bai na kope. E refineria, bo Ta será. Será, e lugar ta kayendo den otro, tur dia un pida ta kai den otro. Aya kai ful un reef bird ta basha den otro kaba. Pero dia nan aki mi ta bai hasi un live. Ahora mi estilo mi amigo Klaver ta hasi live. Awor mi ta bai trae un ko live einan na para riba lamá den boto pa boso mes tira un bista kon e koki ta, kon e kondishon di refineria ta. Pa boso mes haya un bista kompleto. Pero prome ku mi kontinua. Kier a bisa bo ku ora pasa kampion buska bo pikuda na mochi. Sako di pikuda na mochi, piská ku ora di plato. Nan tine pa bo na kampion. Bai trempan buska bo piská pasobra ta fin di siman, ta wikènt di piská i e pikuda fresko ta ei i tambe e piská ku ora di plato. Bai trempan buska di bo. I kòrda tambe ku dia sinku di ougùstùs e karedanan ta. Onlaya na Palo Marga pasobra e real deal ta bay pone Demolition Derby. E unico cu keda riba wiel ta core esey ta gana. E ta bay tin 8000 eldo cash na premio cu real deal. Ta bay tin tambe Match Race Edition y ta bay tin tambe un show dia tres di augustus. U úniko dia di inskripshon na Double Down Sports Bar and Grill, tres di ougùstùs i sinku di ougùstùs e show ta. Djesunor nan ta habri, unor karera ta kuminsá i e show ta kuminsá, e real deal ku ta ta bai tin na Palo Marga. Di kòrda tambe riba e komedia, komedia di Pachi Damon! Tata di criansa, un intercambio cultural entre Aruba cu Corsou, cu harimento caminda elenco di Pache lo ta na Aruba pa pone drama cu harimento den Cas di Cultura. Busca bo ticket awe, reserve, bisa nan mi ke comedia di Pachi Damon. Bende mi ticket di comedia di Pachi pa dia diesnuebe djasabra of dia binti di augustus, djadomingo augustus, pero reserve trempan pasobra bia pasa. Faltando dos siman karchi a kaba, tur hende a rabia. No, no, p'esei bai trempan, buska bo ticket, warda nechi den kashi nanan i bo tin bo ticket pa bo bai wak bo komedia. Tiki pau. Deal! Dia sinku di ougùstùs na Palo Marga, un tabla ta bai rementá na momentu ku bo bai haña Match Race pa saka afó ken ta ken di bèrdat, Drift Tandem Competition al estilo pelíkula, anto pa rement'é, explotate the lug'é Demolition Derby. Dia tres di ougùstùs ta e úniko dia di inskripshon kombiná ku Car and Bike Show na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta abri dies unor pa unor en punto. Nos ranka sali. Entrada ta únikamente 25 florin pa adulto i mucha te ku 12 aña sinku florin. Manera semper, mas ku 8000 florin na plaka cash di premio. Anto direktamente for di Kòrsou, e ruman di Jason G. MC Monte, The real deal, e koi berdad sua. Kens tu eres? Wapa bo tey ruman, konta si perde fiesta ki dushi sua. Comedia, comedia, comedia di berdad cu Pachi Damon y su elenco ta na Aruba djasabra 19 y djadomingo 20 di augustus cu e comedia Tata di Crianza, un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Busca bo ticket awe mes na Citgo Boulevard y Citgo Essoville pa bo ta den e comedia di Pachi Damon dia 19 of 20 di augustus den Cas di Cultura. Un komedia basá riba echonan real. Un tata di kriansa ke laga su yu di kriansa pasa pa loko i riba dje hinka otro muhé den kas i laga e yu kere ku ta spiritu ta mirando. Kos ta bai asina leu ku nan ta bai un kas di bruheria pa hiba e mucha. Pa final e bèrdat sali na kla. Bin bo tambe wak i haña sa kon e desenlase final ta despues di e konsulta di e bruho den Kas di Kultura. Bo tin ku bin wak e pa bo mes, anto na harimento te lora bou. Bo por pèrdè e komedia aki. Bai awo Citgo Boulevard i Citgo Essoville promé ku karchi kaba mes ko ku biaha pasá. Bisa nan ku bo ke karchi di komedia di Tata di Kriansa di Pachi Damon. Pa djasabra 19 òf djadumingo 20 di ougùstùs pa únikamente 35 florin. Bin ku bo konofló, bo yerba di hole i bo kontra, ya ku e komedia aki ta start pa ocho or di anochi. Shona nos ta bai kontinuá kaminda ku nos a haya informashon ku despues di entrevista ku señor Mike Petronia a hasi ki den el a haya un yamada. Pero ki rato bo ta bai haya sa presis kua ta e yamada, Pedro ta bai splika bo. Ki bon notisia ta drentando tòg i nos tin un aliento di speransa di hustisia pa ku e kaso di su yu ku a wòrdu asesiná. Dise ki rato. Promé ku mi bai na e parti ei si mi ker a bisa bo ku Candle Oil, e azeta, bòter kòrá, tapa pretu den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Buska di bo tambe pa asina bo outo tin azeta fresku den su motor, den su transmission i tambe motor di boto, two stroke tambe tur esei Candle Oil tin azeta. Clean Wheels ta clean bo auto limpi limpi paden y pafó. P'esey, Hasi uso di e servisio di Clean Wheels ku ta keda nèt ban di Setco Boulevard. Laba outo lag'é limpi limpi. Yama nan 736 91 91. Bekwin Lottery ta e loteria ku hopi aña kaba, dékadanan largu, ta bendé bo number di katochi di dos, tres i kuater sifra ku nan premionan bon bon pagá. Ta diferente wega di katochi nan ta bende, diferente sorteo i bo ta haye ku Bekwin Lottery. Tambe Ecotech. Tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Tremendo servisio Ecotech ta duna na e pueblo di Aruba. Taco Bell tambe ta warda bo ku nan servisio na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Korte i tambe ariba Sasaki. Nan tei pa bo Taco Bell ku ta e fast food di mas barata. I nan tin taco, fiesta fry supreme, hard taco, chalupa, quesadilla, burrito i den vakansi hibe muchanan tambe bai saboria meskos ke adultonan ta gusta. Autocar ta bende bo autonan di koriente i nos ta bin sere deal pa bo. Pasa na Autocar i hasi uso di e servisio ku nan tin. Nan tin tapijt, shampoo, spark plug, wiper, tambe taira, bateria, tur kos nan tin pa bende bo na Autocar. I abo tin problema ku insektonan ku ta un molester pa bo? Bai na Primito awe. Yama nan 588 4000 i nan ta bin flit paden flit pafó kaba ku tur insekto indeseá. Wine and Dine tin su restaurantnan ku ta kla pa sirbi bo manera semper ku un bon servisio un bon kuminda. Bo ta haya kinan Café de Plaza, bo ta haya Salt and Pepper, bo ta haya. Tambe bo ta haya Surfside Beach Bar y bo ta haya tambe si bo ta desea den e area di turista bo ta haya e Fishes and More, Salt and Pepper, bo ta haya tambe Mumba, Hadicurari. Bin come dushi, bin na restaurantnan di Wine and Dine mi saboria bo cuminda. Y no lubida riba Dental Solution, Ernesto Bermudez ta cla. Pa drecha bo dentadura den un forma hopi hopi nechi. Esei ta Dental Solution ku ta keda ariba Kamin di Piedra Plat. Un tremendo klinika dental moderno, esun di mas moderno na Aruba, un tremendo servisio i nan tei pa duna bo e servisio ku abo meresé pa bo tene bo smile ku smak, ku bo djentenan bon drechá. Shownan kòrda tambe riba. Airtec, Airtec awor ki tin un forma nobo. Ey, bo tene ki nan ta buska manera pa abo tin e airco di mas eficiente den uso di coriente pero cu ta fria miho. Y esey ta Airtec tene pa bo. Patras di Arcoiris Arcoiris Kleuterschool na Curiestraat eynan nan ta situa y mi kier bo por pasa cerca nan of bo por yama nan 583 9944 592 2540 y nan ta bin trece E airco caminda cu abo ta. Bo ta buscando cement, bo tin trabounan di construccion, awel e ora bo ke cement fresco toch? Awel bay busca esun di Apex cu ta keda na Barcadera. Apex ta warda riba bo. Nan ta bende bloki, paver, santo pa basha, santo pa pleister. Apex ta e agencia di cement na Aruba. Tambe E-Post tin servicionan corporativo, servicio di bode, proof of delivery, Entrega inmediato, tur esei ta parti di servisio ku E-Post ta duna abo na bo negoshi. Tambe mi kier rekorda bo riba Island Finance, bo ta buskando un Island Finance, bo ta buskando un loan, awel e ora ei Island Finance tin bo loan pa bo. Na fia plaka pa asina bo hasi bo soño bira realidat. Blossoms tambe ta ei pa bo. Blossoms ta habrí for di sinkor pa bo bin dinner dushi asina aki ambo. Nan ta kushta bo dilanti, prepara bo kuminda sabroso. Kon yama e steak trowe bo bisa mi? E steak. Sizzling mignon. Sizzling mignon. Ambo sabroso ku ei ta. Paskel ta gusta kome. Ainda Benny ta ward'é pa invit'é, pero e dia ta bai yega, trankilo. Tambe mi kier a djis kòrda bo un rato ariba un seis sinku, e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, no duda, yama un seis sinku mesora pa nan bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur tur informashon Tei kaba. Smart System Security ta in alarma i bo kamara di seguridat i patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Yama nan na 588 4259. A to Z, Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak di kas? Awel yama nan awe na 741 48 dies i nan ta bin atendé ku bo mesora ariba bo problema di dak. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, pa basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga bo tereno kla pa kuminsá ku konstrukshon. Esei ta Atco Heavy Equipment. I abo ku kuida bo lomba ora bo ta traha oranan largo den bo ofisina, na bo desk, awel e ora bo mester un bon stul. E Sit on This di Office Systems Aruba. Esei ta keda na Frankrijkstraat dies i nan tin tambe tur loke bo mester pa instalashon, pa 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 loke ta maneho den ofisina, pa administratie, pa edukadornan, tambe material pa ña eskolar nobo. Bin seka nos, pasa un ratu na Office Systems i kla bo ta. Nagico tin e seguro, sigura bo outo na Nagico ruman. Bo sa dikon? Pasobra ora algo pasa ku bo, outo daña, outo para, bo haña aksidente, nan ta yega mesora pa yuda bo. Esei ta e servisio ku nan tin. Tremendo servisio, Nagico ta duna bo e servisio pa asina bo haña un flat tire, bo sera bo yabi den outo, algo sosodé, nan ta bo salbashon. Asina mes e kos ta. Carquest ta keda na Piedra Plat. Ban di Eden Garden. Einan ta kaminda ku bo por pasa un rato, kumpra tur loke bo mester pa bo outo. Bombio pa bo outo, pito pa bo outo, tapijt pa bo outo, wiper, tur esei nos tin pa bo na Carquest. Nos ta warda ariba bo. Tambe nos tin e e e buska piesa. Si abo mester piesa pa bo outo, awel Carquest ta order e piesa pa bo i ora bo yega, ora e piesa yega bo outo ta kuminsá Move bek ariba kaminda. Fast ticket en branch, bo ke bai biaha, bo ke bai un destinashon trankil sin ku tin doló di kabes, laga nan book bo ticket pa bo na Fast Ticket en Branch. I si bo tin karga pa manda di Aruba, Kòrsou ku Boneiru, no ta problema tampoko, pasobra nan tin un avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Rumbrostad 20 588 0640 ta e number di telefon. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas, pasa na Ecogas ta tanki flip, nan tin un drive thru na ofisina di e ofisina di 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 Apex ku Ecotec, bo ta haya den un drive thru, bo ta paga na bentana, bo ta sigui patras, nan meta saka e bòter bashí, pone bo bòter yen. Nan ta bende bòter chikitu ku gas pa asina bo trasa bo barbecue, abo hasi bo piská, abo traha bo kuminda, etcetera, e bòter chikito nan tine pa bo. I kampion di bo piská kòrá, bo pikuda na mochi, bai busk'é pasobra weekend di piská a kuminsá. Awe djabièrna pa asina bo prepará pikuda fresku na mochi i tambe bo ta haya bo piská korá di plato skamá habrí, siboyo pika temperá, banana pa bo hasa, pan dushi drigidèk, mainta bo pastechi, krokèt, hamburger, hamanek, tur ta wardá bo na Kampion. Paskel, e. Na Saba tin un problema. Na Saba tin un problema i parlamentarionan ta preokupá pasobra. E problema ta yega te serka nan na nan oido i nan tin ku vosiferá e problema aki pa e komunidat. Den e kaso aki sra. Mervin Wyatt Ras, miembro di parlamento pa partido avp, a vosiferá su opinion riba e último desaroyonan rònt di e retonan ku e Fundashon Saba, ku ta e fundashon ku ta manehá e kuater kasanan di kuido di nos grandinan, di adultonan mayor, e retonan ku nan ta konfrontando, e parlamentario a vosiferá su opinion al respekto. Preokupashon hopi grandi pa nos grandinan. Ta asina ku durante di e temporada ku a pasa nos tabata tin reunion públiko pa loke ta trata nos grandinan dia diesinku di mei i aki frakshon di mas i frakshon di avp a pidi reunion aki i minister a bin duna informashon sinembargo a keda diferente asuntunan ku ainda no ta kla i asuntunan tambe ku mester keda reglá pa loke ta trata e akohida, ayudo. i e verpleging bo ta bisa di nos grandinan i nos por a tuma nota di un karta ku a drenta parlamento resientemente e karta ta fechá dia seis di yüli di e òf e karta ta a drenta parlamento dia seis di yüli i den e karta aki e tanto e direktor komo e raad van toezicht ta pidi pa gobièrnu por integrá den e supletuario begroting sumanan pa asina por kumpli ku Saba i pa por logra tambe paga lokual ku ta trese padilanti ku ta problemanan di Saba. Ta asina ku tin un wachtlijst hopi largo i Saba a trese padilanti tambe den bo ta bisa diferente medionan di komunikashon ku gobièrnu no ta kumpli ku e supsidio ku ta duna na Saba i ta eksigí tambe ku tin jaarrekeningennan miéntras ku Saba sí ta bisa ku nan a entregá jaarrekeningen. Anto awoki nan ta pidi pa gobièrnu ora zòrg ku e ta. bin e rechttrekking di e personanan ku a sigui kurso di nivel tres na un suma di tres punto tres miyon florin, ku esei ta di añanan ta going on i ku gobièrnu ta bisa ku si a paga nan, Saba ta bisa no a paga nan etcetera. Banda di esei tambe pa asina bin un sekshon pa zòrg pa e kontrol finansiero i esaki lo kosta un dos doshen i dieseis mil florin i adishonal diesinku mil florin banda di esei tambe Saba ta pidi pa bin un pago pa asina òf un suma pa nan por paga un external accountant pa hasi kòntròl pa asina nan por kumpli ku lokual ku gobièrnu ta indiká na un suma di shen i bintisinku mil florin. Ke men esakinan ta petishon ku Saba ta hasi na gobièrnu durante e supletario begroting ku nos lo mester pasa. Nos a kabi entregá preguntanan al respekto. Nos frakshon no a mira nada ku tin aloká pa Saba i bo ta bisa si Saba mester kumpli ku tur lokual ku gobièrnu ta eksigí ku mester tin e kòntròle di accountant. Pasobra nan a entregá nan jaarrekening pero ainda esei no ta sufisiente pa gobièrnu i ora gobièrnu mester por yuda Saba e ora pa kumpli ku esakinan. Pakiko? Pasobra e ta hopi importante pa nos grandinan por haya e kuido nesesario. Nos ta para akinan durante e un sentro di nos grandinan kinan na Oranjestad. Nos tin diferente sentronan pais Aruba tin Maristella, tin tambe esun na Palisiaweg. Ke men bo ta bisa e ta un kantidat di 300 Pashènt, kliente, por ser aloká den Saba. Awoki tin un kantidat di 226 di e klientenan aki, dus ke men akinan mester bin pronto un ayudo di gobièrnu pa asina por bin kambio den esaki. Hopi hende ta wardando riba wachtlijst i e ta un kuido ku ta nesesario. Pakiko? Pasobra e kuido aki di nos grandinan no a bira un kuido mas di just wak pa nos grandinan duna nan aktividat. El a bira un kuido mas intensivo, un kuido ku Nos hendenan lo mester haya mas e parti di verpleging, paso un 75% di e clientenan ta personanan cu tin demencia y tambe bo tin di e clientenan cu t'ey tres, nan tin tres pa cuatro tipo di problemanan cronico, por ehemplo cu diabetes, nan tin problemanan cu presion halto, otronan tin problemanan cu bo ta bisa diferente problema cu stoma etcetera. Tur esakinan ta malesnan cronico cu un dado momento mester cu bo tin personanan profesional cu ta rekeri tambe personanan cu ta dokternan cu ta specialisa ariba ouderenzorg pa asina duna e ayudo den Saba. Esey ta pues Mervin Wyatt Ras papiando cu nos ariba e tema di Saba, preocupacion cu tin pa cu maneho na Saba cu ta cuido di nos grandinan. Mientras tanto, manera nos a bisa bo wor ey, a nos a informacion, pasobra Mike Petronia tabata kinan cerca nos recientemente y a bin vocifera su dolor pa cu castigo cu worde baha den caso den corte di di apelacion, Hof. Nan a baha e castigo di e hendenan cu a wordo cu hay un sentencia y mester bisa cu el a haya un yamada, el a nos komand'é, el a pone riba su rednan sosial, Openbare Ministerie a yama mi awe pa un meeting otro siman djaranson. Mi lo laga mi pueblo sa kiko ta kiko. No justice, no peace. Saju for life. Esei ta su yu y mester bisa cu el a haya oido. Patrick bo mes por mira cu el a bin kinan y ta contento cu tog el a haya oido. Wak, e dolor di perde su yu lo no calma nunca mas. Bo por alivia e dolor. Alivia e dolor si tin husticia. Esei ta loke sosode y el a haya un yamada di hustico. Mi ta spera cu e lo haya bon noticia ora cu e bay Patrick. Na Ministerio Públiko ku e lo haña un bon notisia ku nan lo bai kasashon. E ta un diskushon hurídiko ku mi ta kere bale la pena Purba. purba bo suerte den kasasi. E úniko kos ku ta e no por hasié si no ta Ministerio Públiko. Ministerio Públiko hasié, e Prokurador General tin ku tuma e desishon ei pasobra e ta un un si mi usa e palabra un zienswijze, un forma di mir'é di parti di Hustisia. Hustisia, ban yam'é Ministerio Públiko, Prokuror General, ta bisa, Nos ta persiguí i nos ke pa bo kondená e mucha hòmber komo adulto. Anto huesnan na Kòrsou òf huesnan di apelashon ta bisa, No, e mucha hòmber no tabatin diesocho aña dia ku el a kometé asesinato, anto e ora bo tin ku konden'é manera un mucha, manera un adolesente. Ya. Un e kòrda bon no, e e un di e nos a bisa kaba un di e erornan ku OM a hasi, e gai aki a echa hopi baina. En bes ku nan a bai kada zak un unu unu, nan a bai koi tur monta nan huntu, anto hiba nan korte. Kiko a pasa? Na korte su nòmber ta clean. Dus na korte e ta un pan di Dios. Pasobra kada biaha nan nan a wanta e zak pa hira e huntu. Loke nan ta yama su kach ta limpi. Ta limpi. Kende nan ta bisa, no, ta promé biaha la kai den aanraking ku hustisia, ban duna un chèns. Anto hustisia ta bisa, no, un gai ku a tira atrako, a saka arma, tira riba hende, maltratá hende i despues a mata hende. Bo no por trat'é manera un mucha, bo ta trat'é manera un hòmber. Basta un koe hende hòmber, bo tin ku tuma bo kastigo manera un hende hòmber. Pero en todo kaso esaki ta. Un diskushon ku e famia ta bisa un ta un ta un ta hustisia ta robes. Hues a mira, tres hues a mira e kaso diferente. E tata lo deseá pa Ministerio Públiko bai te kasashon i laga wak si sinku hues na Hulanda por mira e kaso diferente i dre loke loke ta bai pasa ta ku si kasasierechter ta bisa boso kiko e tata di rason. Of e fam OM tin rason, nan por manda e zaak bek. Nan no nan no ta nan no por over nan no ta overrule e kaso. Nan ta mand'é bek, anto bisa Korte Superior trata e kaso di nobo of revisá bo sentensia. Of nan ta bisa no, e sentensia ta korekto, kla. E ta un forma di mira, pero en todo kaso e hecho ku señor Mike Petroni a bin serka nos, el a haña oido den kaso ke el a pidi pa OM dun'é Dun'é un audiencia pa e por splica, e por bay scucha, e por bay papia, e expresa como tata. Y nos mester menciona awe cu hopi placer cu el a haña e oido ey otro siman si Dios ke e tin un afspraak pa asina e fiscal of e PG of e AG of de hoofdofficier lo scuch'é y dun'é atencion. E ta hopi importante pasobra e ta un victima, su yu el a perde, anto e ke e atencion y nos ta contento cu e ta hañ'é tambe y ban spera manera Speed a bisa cu e por haña bon noticia, un noticia cu no ta bay trece su yu bek, pero un noticia cu lo dun'é pas mental. Pasobra un tata rabia ta peligroso. Un tata rabia ta hopi peligroso. Ke men ban mira kiko ti pasa. Kiko lo si ruman? Nos tin un problema mas, Patrick. E problema ta e situacion di UTV, etcetera. Minister tene un conferencia di prensa e siman aki y a trece algun punto dilanti. Y tambe tabata tey e polis, vocero di polis Liliana, ma como ta tin DTP, Departamento di Transporte Publico, y DTI tambe cu ta departamento cu ta handle tereno segun mi. No, DTI ta inspectie. Ah, DT, si, e depo, si, esei ta pa inspekshon di e vehíkulonan. Inspekshon tékniko. Aki. Kada un a trese nan puntonan dilanti, pasobra aparentemente, aki nan por ta mira ku ketu bai nos amigu ta tras di e koki. Greg. Greg ta tras. Greg ta tras di ful e kos aki trobe pa eliminá UTV, etcetera, etcetera. Sin pensa e riba e konsekuensia ku tin reglanan mester bin pa UTV, mi ta kere ku si. Pero. Bo sa cuanto hende ta biba di e trabou aki, di tour, etcetera. Nos tin cu pone regla. Y si bo no respeta regla, e ora nos ta cono. Paso, mi ta mira cu tin biaha tin hopi dolor di cabes cu e forma cu nan ta pone nan vehiculonan para un caminda. Scucha, si nan elimina tur e vehiculonan di UTV aki, si nan tur disidí ku nan ta buska un otro vehíkulo, un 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 jeep òf algu, nan tin ku par'é men kaminda pa ta men belasting nan ta paga motorrijtuigbelasting. Si bo no ta gusta pa nan pasa den e kaya, oké, nan a kohe nan flota, nan a kambi'é, nan a eliminá UTV, nan a buska bròmi 2000. E ora tur turista bin, si bo ta haya un famia di kuater ta pasa den un UTV, awor bo ta haya Un famia di kuater ta pasa riba dos bròmber kada dos òf un kada un riba un bròmber. Tur ta pasa huntu, pasa bai bai kore tur ku bròmber. Kende bo no ta bai stòp e ruman, pasobra e koki ta trese pan di e kompania di tur i pa e trahadónan. P'esei e e e kabes loko di Greg i e forma ku e ta hunga ku su pòpchi Ursel Arends tin mi kansá. Pasobra e koki no ta djawe, ta basta tempu kaba. Si bon ke pa auto pasa riba bo kaminda di sandu dilanti bo kas, bo bisa gobièrnu asfaltá e kaminda. Fásil tòg? Paso pariba yama di San Fuego a kuminsá e promé problema. Paso e vehíkulo ta pasa tur dia, einan ora ta hasi tur. Awor ora bo tin ku sera e kaminda, laga e kaminda pa boso so. Awor ku gobièrnu a pone asfalt. Un problema di ménos. Un problema di ménos kaba. Bo komprendé? Pero si bo ke abo nan kore UTV, mañan e kompania ta kumpra 30 jeep, e ta keda pasa tòg. Ta men e molèster di vehíkulo ta keda. Pasobra e kuminda mester keda. E koki ta un trabou, e ta un entrada, e ta un kompania, e tin paga belasting. Awor un un Ursel ku ta laga su mes wòrdu usá dor di Greg ku a daña i ta kosta pueblo plaka via free zone, awoki e tin ku bai awoki bo tin ku bai su tras pasobra esaki ta Greg ta laba selebro di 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 Ursel e no tin otro kos. Anto awoki nan a el a pone tur hende sinta huntu Liliana bin papia pa polis, DTP i DTI. Wèl laga nos skucha kiko ta nan doló ku e UTV nan. Ta trata e handhavingsbeleid pa loke ta trata transporte. Dia 30 di mart ultimo a keda institui un comision, un taskforce, cu ta bay pa atende pa loke ta trata e maneho pa loke ta trata UTV, ATV y alavez tur e otro tiponan di vehiculonan cu tin motor. Y e taskforce aki ta consisti di diferente departamentonan. E voorzitterschap ta cay bou di e Departamento di Transporte Públiko ta restorá bou di DTP i e task force ta konsistí di diferente departamento di gobièrnu manera mi a bisa i entre otro tin KPA, tin DTI, tin tambe DIMP, dus Departamento di Impuesto i alaves tin partisipashon di ata i tambe OM. E task force aki tin tres tarea primordial. Uno ta pa garantisá e kumplimentu di lei i reglamento relashoná ku UTV i ATV i alaves e otro tipo di vehíkulonan motorisá. I akinan nos ta papia di e stèpnan eléktriko, segways, tuk-tuk i alaves tambe pa loke ta trata e e kontrol i maneho pa loke ta trata e outonan ku ta wòrdu verhùr ku A nummerplaat. I tur esakinan ta wòrdu atendí ku nan dor di un multidisciplinaire aanpak. P'esei mes e komishon ta konsistí di diferente departamento di gobièrnu pa asina kinan na e aanpak por tin un enfoke multidisciplinario. Maneho efikas i efisiente lo tene kuenta tambe ku gran mayoria di e usuario di e vehíkulonan aki ta turismo i p'esei mes nos lo apliká e ku severidat amigabel pa loke ta trata e maneho nobo akinan tambe i duna e espasio pa e transishon di un maneho nobo por tuma lugar. I ku e konferensia di prensa aki awe loke nos kier enfatisá ku durante luna di ougùstùs lo bai tin reunionnan ku lo tuma lugar ku e stakeholdersnan pa asina ki nan informá nan debidamente kiko ta bai ta e pasonan, kiko ta bai ta e kambionan ku nan por premirá. I mas ku tur kos, duna nan un grace period, manera nos ta bisa na ingles, un periodo di transitorio, nan por kumpli ku tur nan dokumentonan, pa asina ki nan una bes e kontrolnan kuminsá wòrdu efektuá, esaki no mester perhudiká ningun kompania. Dus. Tambe nos ta hasi e parti di nummerplak, ki tipo di vehíkulo bo ta trese saka nos i a base esei nos ta hasi e kategorisashon. Laga nos bisa si e ta un brommer e ta un MV e mester tin, si e ta un auto e lo mester tin un V-plaat. A base di esaki nos ta hasi e checklist i e keuringseisen ta bai ta meskos ku un proseso di auto. Hopi bia nos ta haya e ke ku DTI su keuringseisen ta hopi fuerte, exigente, pero lokual ku nos ta para p'e ta siguramente e seguridat di e pasaheronan. Esaki ta importante, e no ta djis pa tin e dokumento den bo man, Pero e ta pa e siguridat di e pasaheronan. Hopi biaha nos no ta tuma bista si e auto den un bon staat van onderhoud of ku si e breknan ta funshonando bon. Pe e parti di e lokual ku nos ta bai atendé kuné p'e taskforce aki tambe nos a hasi kaba i nos ta biniendo pa basta tempu nos tin afspraknan hasi ku diferente kompanianan di tour i V-cars pa tin speshal uren pa hasi e keuring. Tambe nos ta duna e posibilidat ku ariba un djasabra por bin i tin un fleta grandi di antal outos ku por wòrdu gekeurd den e mes momento tambe. Hopi simpel, nos ta ei pa e kumpli, tur hende kumpli ku e reglanan. Nos ta hompi kontento pa ku loke ta e task force aki, ku por fin nos lo, pasobra semper bo ta bai haya preguntanan dikon si, dikon no, i nos di KPA ta ei e awoki. Pa duna tur hende e oportunidat di regla nan papelnan, nos no ta aktua ainda. y ora cu nos haya e green light di minister y e comision nos ta cuminsa e ora na actua contra e vehiculonan aki. Loke KPA ta para p'e ta e siguridad den trafico. Tur dia nos ta wak incidentenan chikito, danki Dios nan ta keda na chikito ainda, cu e stepsnan, cu e scootersnan, dus nos di nos parti ta haci un apelacion na cada doño di negoshi pa zorg pa boso papelnan ta na ordo, cu ora bay over na controla boso no bisa cu boso no a haya suficiente tempo. Dus instrui tambe esunnan cu ta huur loke ta e stepsnan, esey ta hopi importante, bo ta wak nan riba e caretera loke no mag tampoco. Y un cos tambe nos ke haci un apelacion ta, nos ta wak e gruponan, vooral UTVnan ta cera para un rotonde y ta para e trafico pa nan por sigui den e caravana. Y esey no ta, esey ta prohibi, ke esey no ta permitibel. Di KPA nos kier bisa danki na minister pa cuminsa cu e taskforce aki, ta hopi importante. Tur dia nos ta worde bombardea cu diferente preguntanan y awoki nos tin un grace period mande cu meneer di DTP a bisa caba. Pa boso regla boso papelnan prome ku KPA aktua. Esei ta tur di nos parti. DTP a wòrdu apuntá pa ta e voorzitter di e Task Force Handhavingsbeleid pa ku e regulashon di e diferente vehíkulo, aparatonan di motor ku ta reglá i òf no ta reglá. pero ku ta ser usá den transporte públiko. Ora nos usa e palabra transporte públiko nos ta papiando di ku tegen betaling, dus pa plaka un persona ta haya un vehíkulo na su disposishon i òf e ta haya un servisio di transporte na su disposishon. Tin un komishon aparte ku ta bezig deal ku e uso di ATV i UTV i kon ta bai regulá esakinan pa e diferente. Breach na manera ta bisa nan ta haciendo den trafico y of pa cu e pais. E ta un dje tipo di vehiculonan cu nos lo ta enfocando riba djele. Con pa trata cu nan na momento cu nan no tin nan papelnan regla y of nan ta riba un tour etcetera cu turista. Dus kico ta e pasa cu nan? Pasobra no solamente e ta bezig ta haciendo algo contra ley pero tambe bo tin e ora nan personanan a bordo cu ta kere cu ta. Ya, nan ta bezig ta safe, pero den kaso asina ki nan no ta asini. I diferente kosnan lo por pasa ku nan. Dus p'esei ta e motibu pakiko nos ke traha un maneho, un beleid, pa akapará esaki na momento ku nos detektá esakinan. I esaki nos tin ku hasi en konhunto ku e demas departamentonan ku huntu nos lo por traha riba esaki. Pasobra si tabata tin un maneho fiho kaba riba djele, esaki no tabatin mester. Lo por a pak an kaba, pero esaki no ta eksistí. Spera ku bin un maneho rápido. Un maneho rápido ku tur hende por keda kontentu kuné i tur hende por biba. Importante tur hende mester paga. Pa mi no ta kere ta bon. Tur hende mester paga. Speed ku mi mak mee na Boneiru. Si ku mi ta kere no sa wak step of the bròb. Tur kos. Tur kos tin nummer plat riba dje. Na Hulanda, se ta maneho di Hulanda. Ke men akinan e step ta ta participa den trafico e ta paga den trafico. Tin brommernan di motor of brommernan di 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 coriente a subi baha no tin control. E e koki a bira un wild wild west. Tur loke ta bon na Merca nan ta gewoon coge trece Aruba. Aplique na Aruba. Anto den e caso aki mester bin un maneho riba e. E tipo di vehículonan. Ta bin vehículonan nobo, ta bin konan moderno, muchanan yòn ta inventá otro ko. Leuk, pero bo por kohe tur ko benta riba kaya pasobra te ora un ko bai robes. I a kaba dilanti hotel, stèpnan ki ta kore duru riba e walkway dal den turista, herida kua seguro ta paga. Ken ta kubri? Ke men e ta un ko ku mester bai atendé rápido i tambe ta un echo ku Speed ta kumpra sinkuenta stèp. E ta bai huur nan, bo ta gewoon bo ta pasa bo credit card den e step, bo ta bo por bai keiru ku ningun bo ke bai bin. Anto e step ta keda bentá dilanti e hotel. Abo no ta paga huur den hotel, pero bo step ta bentá den lobby, den kurá, osea unda turista yega nan ta benta e kan ka bai. Anto e ta e ta mahos bisa tambe no, abo ta invertí hopi sèn. Pa bo tin bo konan nechi, bo hotel, bo ko. Un otro hende ta bin tira un step. No, mi ke men, hallo, mester tin un sistema si ku nos ta bay maneha e koki na na ordo. I awor ki nan ta trahando e komishon, of nan lanta e komishon i manera mi ta ripará tin polis den dje, DTP, Theo Kok ta na kabes komo president, tambe tin DTI ku tin ku keur i tambe esnan di ministerio. Ban mira si ta yega un maneho nobo. Y manera Smith a bisa pa tur hende ta contento. Un maneho cu ta take care di tur hende y specialmente Nos turismo. Paso tin hende ta strika plaka bruto kinan, anto e plaka no yega pa e hende ta participa den trafiko pa ta paga belasting. Ni number di vehíkulo. Bueno, a mester paga belasting. I tin hende ku ta bringando tambe, e bringando pa nan no paga. Mi tin un diferensia di opinion riba e koe, pasobra si bo ta gana plaka, bo ta usa nos karetera públiko, Mi ke men kontribuí ku e belasting di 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 karetera. Di pais. Mi ke men haló. Pero esei te. Pero Pedro, promé ku nos bai pasobra George Vieira tambe tin un reakshon. Promé ku esei mi kier a mustra bosnan kon bon e mantenshon ta bayendo di NV Elmar. Pasobra tin plaka pa Mustang, pero no tin plaka pa drecha Palilus. Bo komo mi ke men? Esaki ta loke a pasa djaweps atardi, trempan. Kon Un pal di lus a gewoon kibra den ku e kaya Zandstraat of kaya kaminda tabata Sep Wever tempo ya patras botico di Ber laga nos ta hopi ku patras botico di Ber mira kon e pal di lus su so a kai a kita kai Peligroso por kai riba close hasi close up hasi mas grandi paske no no e otro e otro e otro mi ku bo pone wori pone zoom e pa mi pa hende wak mas o menos kon e pal di lus ta gewoon benta kai kibra gewoon asina aki. Den e kaya i bo ta mira pa e lus krusá einan, pero tambe pone e parti kaminda bo ta wak e e kon frustiá e bòm di e pal di lus ta. E otro e otro esta ta. Anto bo por haña un bista mas o ménos kon frustiá e pal di lus ta. Un bèrgwensa kaminda no tin plaka pa mantenshon, pero tin plaka pa Mustang. Anto auto caro, auto cu ta costa riba 150 mil euro, cu auto cu no lo core nunca in su bida, si mester recoge cu su placa, anto bo ta wak con howon asina aki, danki Dios no ta tin hende banda, pasobra lo a haya coriente, lo a cay riba auto, lo a lo a causa un daño cu hasta mortal. Esey a ta. Pero esey ta un bista mas o menos cu nos por mustra bo di e situacion cu tin den e caya patras di. Patras di botica o di ber. Djaweps tardi esaki sosodé. Un bèrgwensa. Pali lus un kita kai. Dios par nos. Boso a, ey, boso hala leu pa pali lus pasobra. Bo sa nunca. Bo sa ki mala unda bo mala suerte ta. Esei te. Pero mientras tanto George Vieira a duna un prome reaccion ariba e asunto di e ta tin un reunion cu gobierno y riba e regulacion di UTV. Pa hopi aña George Cycle Rental ta existi no. E, hasta nan ta bende, hasta nan ta huur brommer ku gobierno, pero nan ta un dje kompania di mas bieu na Aruba ku ta huur brommer na turista i nan ta biba di esei. I nan tambe tin trahadó, nan ta huur lugá, etcetera, etcetera. Pero laga nos skucha e reakshon di George Vieira. Dos aña pasá nos a sinta na mesa, Prome Minister Evelyn a pone tur e diferente departamentonan, KPA, ku Keuringslokaal, ku DTP, nos tur a sinta den un reunion, anto plus varios di kompanianan ku ta den e negoshi, ya. Pasobra no lubida e negoshi aki ta algo hopi atraktivo ku turistanan ku ta bini na nos isla, anto e ta un aktividat ku nan ta gusta hopi. Awor, idea di e reunion tabata pa bin na, bo por yama e reglanan, kiko pa nos hou nos mes pa kuida naturalesa i tambe ta esei turista ke bai wak koriendo un off-road vehicle, no? E naturalesa dus. So, nos ta wardando ariba esei ya fe dos aña pasá. So, kiko ta pasa den diferente departamento di gobierno, por ehempel esun ku ta traha lei, ta tarda hopi pa nan traha un lei prome ku esei keda kla. Den departamento di belasting e nummerplaat ku mi yegi sugerí hopi aña pasá kaba pa lag'el na e plachi chikitu ku ta handle bròmer, anto e ora ei tur e UTVnan por keur mas fásil. Kiko a pasa ora nan a kambi'é tòg pa e plachi di outo? I bo tin ku wak tambe ku e vehíkulo no ta un outo, e ta kai nèt meimei di un bròmer ku un outo, e ta algu diferente. Ke men bo tin ku ahust'é den bo keuring i keuringslokaal no tin esei pa hasié. Ke men einan bo ta un tiki pegá e ora papa dus ora nos a papia riba e plachi chikitu ku e plachi grandi. So e plachi grandi a sigui awo, anto e ora bo ta haya hopi hende ku nan vehíkulo no por keur pa via di tin sierto kosnan ku e no tin, sea un handrem òf e e porta ku nan tin tubu loke a di un porta asina ei e ora e hendenan ku a kabi kumpra e vehíkulo no ta yega na keuringslokaal pa keur pasobra nan ta bai keur nan af. So, einan mester bin un tira un biña, tira un tiki awa den e biña, no? Dus, pa nos haya hendenan bin keur, ya. E ta manera bijvoorbeeld den hopi aña pasá, ora mi a organisá tur e muchanan ku ta kore drag, mi di, mi a papia ku e stichting di drag, lo laga nos di motorcyclenan tambe kompetí den hunto ku e outonan di drag. Anto e ora ei bo tin un show di tur dos. E públiko ta wak mas kos i pa kita e mucha hòmbernan fe kaya bai riba un pista. Esaki ta mesun kos, ke men si bo ta hasi e moeilijk pa nan bai keur, anto e ora nan no ta yega pa keur. So, e ora ban sigui na bo tabatin e kuenta di e leinan, dus e nummerplaat, e keuringslokaal, anto e ora nan tabata papia kuenta di ruta. Pero pa bo bai Baby Beach ta un kaminda bo ta yega Baby Beach, bo ke bai Lighthouse ta un kaminda bo ta yega Lighthouse. Pero bo tin manera sierto hende ku ta biba na Malmok en ke pa e kone pasa dilanti su kas. Awor einan bo ta pensa ta ki falta e hendenan aki pasobra ora bo wak vehíkulonan ki kore esei ta turistanan a yega nos isla, turistanan a gasta plaka, komersiante a invertí, trahadónan tin trabou, hendenan supermerkado, gasolin tur hende ta bende. Ke men e ta un entrada grandi pa gobièrnu, vooral ora bo pensa ora e vehíkulo aki yega Aruba nan ta paga invoerrechten, nan mester buska nan vergunning, nan mester buska tur nan otro kosnan ku ta kosta plaka promé ku nan operá. Ke men e ta pone Aruba su ekonomia drei i Aruba mester di e dreimentu di ekonomia pió ku Hulanda tin nos na nos garganta awor aki. George Cycle ta manera di bisa e voorbeeld di e restonan, e ta esun di mas bieu tambe. Mi sugerensia, varios aña pasá kaba i esei nos ta hasi tur aña, nos ta keurt ku wapa tur kos ta sigurá ku nummerplaat i keurt ke kone ya. Anto mi ta traha mi file, mi ta entreg'é na DTP. Anto mi a sugerí dia nos a tin reunion pa tur kompania hasi esei i den nos seno nos tin manera un dies pa diesinku miembronan di Aruba Foundation, Off Road Foundation, pa kada ken hiba nan file y si nan no ke tanto papel manda e den computer cu attachment anto e ora ey bo ta ripara di bia ken a entrega tur nan conan cu ta na order anto ken falta anto e ora ey ta haci trabao pa DTP mas facil e ora ey DTP ta gewoon bay na esunnan cu no a entrega papel. Awor tin otro kos mas nobo di ayera, dus ku e hendenan ku ta hür ku A-nummer, ke men nan tin un Airbnb, nan tin un outo, nan tin un UTV, anto nan ta hür nan. Esei ta un otro kuenta atrobe ku mester bai chèk. Huiswerk pa DTP ta kònde ta bai hasi esei. So, esei ta e parti ei di Airbnb ku esunnan ku ta kore ku A-nummer. Pero mi ta haya jammer ku na Aruba ndòg nos mester wak pa nos ta traha ku otro, no envidia, no kibra otro. Esei ta mi mi pensamentu. Asina mes ruman, traha huntu ku otro, pero tin mas doló ariba e Pero e rutanan tambe. ultimo ku el a bisa is pita importante no, loke ta pasando awo ta ku hopi hende ta tin nan kas, nan ta hasi un Airbnb. Nan ta hür e kas, anto nan ta hür un outo den e pakete. Ke men bo ta paga tantu sèn pa, ban pone treshen dòler pa nochi, anto esei ta un kas i un outo. E outo ta number A. Dus e ta un outo partikular, pero ku nan a hür en un turista. I esei, e ora esei mester un V-nummer. Pero prepara hasta car rental nan awor Peter ta kore ku a a a pasobra segun mi no tin un ley pa kontrola nan. Wel polis mester kontrola nan handhaving di polis si Na comienso nan turista cuminsa pero ta prepara kore auto A y e bisa bo ku el a paga p'e ta hür el a hür di kompania e kompania tin un problema e tin un problema. Segun mi awor ke nan e kos ta nan nan ta na hula e ku bai of no tin kontrol mas ariba e tipikonan aki mas. E un tempo nan ta controla mesora pasobra e ku a bini den reclamo ku A number ta kore V-wagen ta kore hende ta huur auto ku A number. Sí. Esta companianan di huur no pasobra aparte hendenan local tambe ku ta huur auto autonan ku nan ta cumpra RHD of autonan ta nan ta drecha nan ta huur nan ok pero tin tambe companianan di huur ku ta huur V ta huur awo A pasobra segun mi no tin un poder legal pa nan Stop nan. P'esei e kome ne bira un tiki free for all. Pero tampoco e compania no por haya mas V-nummer tampoco. No. E ora ei p'esei ta pone cu ta pusha nan den e direccion ei. Pero mientras tanto, George Viera tin un doló. E rutanan. E rutanan. E rutanan pa lo cu ta usa y cu aparentemente kinan trobe bo ta haya e mes un persona fracasa. den e pida baranka aki ku ta hasi kaminda mester maneha bon e ta maneha malo i ta bin mete den negoshi di otro pa purba kibra nan. Greg Peterson, de e persona non grata di e pais aki ku ta dañando i strobando ekonomia di nos pais. Ku ni na kas e no por a handle. A teki pa bo. George Vieri di dos koe bisa bo, Greg. Tin cierto organisacion, bijvoorbeeld ta saca paharo, patret di paharo, ta hendenan cu ta stroba tuco. Awo, mi bañera bien ariba esey, nos tawe tin un caso den corte contra parke. Nos ta perde, nos ta respeta esey. Anto e ora ey ya, nos ta core tur nos rutanan sin parke. Esnan cu ke a sigui den dje, a sigui den forma, e UTV ta yega den parking lot, Nan ta hinka nan den un jeep, anto den un jeep of truck nan ta hiba nan na Conchi, asina ei. Despues di tur e problema di, bon, despues di, nan yama e resultado di hues, e desishon, nos a m'a bai personalmente un bia mas na parke. Mi di, wak, bo tin un openbare weg, verharde weg. Ke men bo no ta dañando nu naturalesa. Awor, si bo bai pone un tiki awa den e biña, nos por bisa, bo por laga e UTV pasa dor di dje, Anto e ta sali na e entrar patras pa e sigui bai Baby Beach. Anto tur es tem e pa wak e cuevasnan, e por hinca su pia den e coi pisca chikitonan ei. Bo sa? Anto e ta jammer pasobra e ta un entrada pa nan y tog e ta un actividad tog cu e turista por wak un tiki mas cos coriendo su UTV. E men nan a nenga mi, nan a bisa no, nos no ta interesa. Mi di ok, lo bo tin placa e mundo pa haci tu co. E ora ta bin otro cos. Sugerencia pa parke, ya, ta wak, añasnan pasá tabatin un chines ta crece berdura, planta gerdura cu tur e cosa, tin un parti cu tin awa. Ora bo tin awa, bo tin bida. E tabata bende su lechuga, tomate cu den San Nicolas, ya. E cosa a para gewoon verval. No tin nada mas, el a bira gewoon mane un mondi jammer, ya, paso bo por planta pinda, bo por planta maishi. Ora bo planta pinda, un cunukero ta bisa bo ta haya pinda y. E mitad di e lan ta bai pa Yuwana. Kende bo ta haya Yuwana ta haya pinda. Bo ta planta e maishi. Bo ta haya maishi, anto bo ta haya e paharonan ku ta bin haya kuminda di maishi. Mitad ta pa paharo, mitad ta pa parke. Ya? Kende bo tin dos kos pareu e nan. E ora bo piká tambe ta nan a kabi haya. E restaurant ku tabata den, hopi hende tabata bai kome nan ke kone. Bo bai wak e woke, bai saka un potret. Verval, tur kos kai den otro. Jammer, pasobra turista bai nan, nan tabata bende satay stokje, nan tabata bende kiko, e frozen drinks nan ke kone pa freska kurpa. E kos ta djis kai den otro. Eigenlijk mi ta haya un sugerencia pa parke ta, pone un hende di negoshi den kombina ku koi naturalesa, anto e ora bo tin un win-win situation, anto tur hende ta gana. Esei ta mi idea. Esei ta George Veiro su conseho na Parker y Cock. Ta un homber cu hopi aña di experiencia den huurmento di e vehiculonan aki, di motorcycle, di UTV, ATV, etc. Boso boso sigui bai trae Greg? Boso sigui bai trae Greg na parke, boso boso a paga boshi placa pa boso saki famia for di e restaurant, pa boso laga e lugar bai laga e bira verval. Pakico? Ke men. Ami ta komprondé. E ta sugerí na final pone un hende den parke ku tin un vishon komersial, no un vishon di naturalesa. Klaro, bo mester tin bo hende di naturalesa, pero e mester ta commercial driven. Esei no ta, de facto nos a menshoná ku no mas ku un dos siman pasá mi kisa nan a kabi nombra un direktor nobo, un hóben ku ta trae nan kaba awor bira direktor. Nos ke desea éksito, pero kisas ta bon pa boso skucha e hendenan aki ku tin hopi aña ta atendé ku e parke etsetera, ku por duna boso sugerensia, idea kon pa manera George a bisa win-win. Win pa park, win pa nan i win pa e turismo. Mester tin un manera, un fórmula ku nos tur ta keda kontentu. Pero ban mira. Rumannan a yega ora de e ora bo laga nos keda. Awor ta djabièrnè. Do shombo, sunchi ki ta manda bo mesa. Completo. Yen di suku. Completo, un sunchi manera diabetico, yen yen di suku. Shownan pasa un feliz atardi. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa sigui boso noticianan di cerca. Nos ta bisa bo danki y pa bo sa cu nos ta aprecia. Apesar di tur e opshonnan, bo ta ei tur dia klabá aki na Enfoke atrabes di bo guia 88.9, atrabes di kanal 55 riba Cable TV, YouTube òf tambe bo Facebook. Pasa un felis atardi te djaluna trobe, si Dios kier.